Chaloi makhai no, wanglan ne no. Thiu tao kiu khe. Chiusai tuhoi chamai di wangkeng khang mine siniu. Churches mai student mai lun thiutu niu khailan ne. Choi ma choi maklo. Choi ma choi maklo. Wijiu-e, aram malai ga wang chun nia chun sum tadi bamkhaibo jeng naliutu mazajiu-e, tadkhailan ra-e. Naliu bamne sai bamkhai diak di sui-e, chiudi sunai tadlan mimai bamse, bamme sai, aram malai lad di sikhai maksai-e, chiujiu, choi ma choi maklo si katikhaibo-e. Choi ma choi maklo. Choi ma choi maklo. Hello, thank you e. Chiusai tuhoi aliugu kanam thubo service haisi tadkiu mi sune siniu aliugu moderator paleng phone pikhaide. Paniu program thin jut khai mira pikhai-e. Hello. Mathiu se wi bamma? I di wi bamme, Tingwang gu lungsiat pen gasuna, lon madai gu Children Festival haise, kanambo naimikpui khatdi kanambo madui haise, mai hinana kakheng thiukhaijiu bam nai pamjiu, wijiu wangtang khaijiu bamme, sikumjiu aliu paduan thiujiu tadkiu raleng kamkhe. Aliu gu madui tadkiu makhabo masuangga Bible chamkeng akhat akhuga suna chiujiu kenkiu khaine. Kolosi mai 3 gu 20 khatdi tu 21. Kolosi mai 3 gu 20 khatdi 21. Nahmaidung yo, pawan machang naliu puipiu kadinpiubo hai Christian gu ngiudon-e, palamra haise Tingwang gu chunning-e. Puipiumai, naliu nahdungtu ru masajiu paliu lungpom kam mitulo, sichiusai paliu chun nsang ta mine. Masanbo charao, kenpad khai mibo chiukhaimai mathiu nariga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Aliu gu madui paduan thiujiu tadkiu lan raleng jeng gasuna i program haise kasia kalibo bam mibo jeng gasuna i kenkiu khaine. Mai hina program di thinbam talakge chiubo malumme. Chiudi paduan paduan thiujiu tadwang raleng jengna, palang akhat haise chiujiu akhuga suna raijiu kenkiu khaine. Sibo katang haise pawan lukhai miraleng. Chiusai sise loi mide chiusai i suchap lujiu palang akhat haise chiujiu kenkiu khalanne. Siniu raiboga paduan akhat thiujiu tadkiu raleng pawan pikhai rai rabo siniu, invocation haise Reverend Kabonang, Pastor, Town Baptist Church paniu lepadbo gu kakheng haise wangjiu lukhai milo. Sise loisai praise and worship haise, praise and worship team maidung kangniu wangjiu pawan lukhai lalo. Praise and worship haise loi mide chiusai scripture reading haise New Testament ga Roseliu Marenmai Chiang khatdi Old Testament ga Roseliu Marenmai Chiang khatdi New Testament ga Simon Daimai, Education Deacon, Tholon Baptist Church. Panainiu di praise and worship loi misai wangjiu scripture reading haise lukhai mira dintao khai-e. Sise loisai gospel sharing haise thanai chawan Wiriang Suiliu Pamai, Education Secretary, Liangmai Baptist Arong, Nagaland paniu kawicham haise chiujiu phungwang khaine. Sise loide chiusai kawicham loi gap chiude sai Sunday Bible School gu activities haise tawang mine. Raiboga solo haise Damaris, Ndai Baptist Church paniu lukhailo. Siga kakibo ramaira chiujiu kat thiu kam mide chiudi choral haise Nkao Nhang Baptist Church. Sunday Bible School ga activities haibo nia haise bamme. Damaris Ndai khatdi tu choral Nkao Nhang Baptist Church haise gospel sharing haise loi gap chiusai panainiu wangjiu lukhai miraleng haibo katang leng chiujiu pawan haise pikhai-e. Kenkiu khai kamibo maidung kangniu paduan paduan chiujiu wang lukhai milo. Kheng kam lem thiu pim khum kiulo. Thoidam pao aliu Rawang. Rapiu Tingwang tudi di thon kiu-e. Thainai aram Children Festival gu kanam thubo madui wan kawi nang pi khalanjiu, haibo bamga nabangmai nanamai aliu wang aruangjiu bamme Rapiu. Nagu nkha khaijiu hiupuina lang wang khaijiu haibo madui tadkiu su lan mathen kadihpiri kasabo kahemna khamnam mi makra. Di Rapiu Tingwang nagu thoidam lutao kalu madui thiujiu aliu aruang lura. Haibo madui ga nalad nalui din wang ramai tam tam tendon thin wang ramai thiujiu nakhung sin khaibo-e. Aliutu majang khai, kha khai, thoidam khaibo Tingwang khuga puram pingwi khaijiu, kasu su kultang majang khaira ngamkam kambo Tingwang khu Nazareth Jesu Khrista zan kum kheng-e. Amen. Thainchun last evening ga special item thiujiu naliu leng khat kamkhaine. Naliu mathiu, chong mawi lujiu, dance kam mawi lujiu, chalen len mawi lujiu, chalui thiulujiu paky paky lamwang naleng mathiu kaden khai khailo. Tingwang niu aliu leng haise, kum pawan kawibo pikhaibo-e chiu aliu silu khe. Chiujiu, please. Jesu niu, the kingdom of God haise nahmaitu-e chiu din-e. Nahmaitu nuan ga lungra katikhai sai, pawang ga tatu kadibo rad khailujiu, chawang taningjai ga taliang khai mibo niu wi-e chiu din-e. Aliu haikumbo ladtu haise wangleng chak makbo keng chang keng bamme, ramnaodung yo. Paliutu nabo satga, nabo satga khai-e chiujiu keng aliu si bambo-e. Maipui maina lad kumbo lad haise. 11th, 12th century ga Children's Crusades chiujiu bamme, aliu history ga si-e. Nahmai, chamai 5000 pasantu haise chariga langkhai-e. Paliu katingmai ngamlak mibijiu. Nahmai ra paliu nuan habo mai-e, saisuijiu Tingwang niu chari ngamkhai rabo-e chiujiu langkhai-e. Religious superstition. Haikumbo wan-ga haise, nda kenting ronna makbo-e, thaidao katang didu aliu haichiu bamkhabo-e, even now. 2015, UNO ga, Israel panai Hamas tu haise list of shame ga khailo chiujiu din-e. 2021, the UN Secretary General Antonio Guterres niu haichiu din-e, if there is a hell on earth, it is the lives of children in Gaza today. Aliu si bamme, 15 months tuhoi, chari thiu bambo haise. Israel nai Palestine chari thiuboga, chamai 46,000 kiu pasan sai mine. 46,000. Siga haise, 70 pasan, 70% haise maipui maina-e. Siga haise, 18,000 pasan haise naliu kummai-e children. Chunsajiu din bambo haibo statistics. 18,000 children dead 15 months. Chamai 1000 pasan tukum khat na-e. Haikum haise aliu si maksai daokala bambo-e. Manipur gadi wanglanlo, suasun makge. Chamai 15,000 namai thiujiu sai mine. Chamai 28,000 pasan missing reports. Chamai 1000 pasan school hajiu, Sunday school hajiu, paliu lunlam simakjiu bamme, aliudi visit thiu tangkhai-e. Aram nahdung yo, aliu ra dejiu fortunate thiu milo. Haikum nai, maina lung kadihpiri hina kabam maleng aliu maningtao khai khe chiujiu thainai dinkhaibo gu-e. Sijeng gasu haiga wang kabam mai yo, agu leaders mai, akaphen mai, aliu nahmaidungtu kawibo katikhai khe. Aram lek ram ga haikum program children ministry ga kamkhaibo haise, aliu lenleng si kadih khaibo thiu milo, chiu dinkhai ni-e. Thiu march kam khe. Please stand up. Christian wi pheng tadlo, chari thiu raleng. Phuilo Jesu gu lam, Hiupuina gu chari tu dinbo haise, kadihpiri gu chari tu makge, aliu kam tan sang jin khe chiujiu aliu kamlen khaibo gu-e. En Christo thiulan khe sa. One, two, three, Next song. Natu thuon-e. Maina lungpalan silo, chalungsajiu haiga wang feel thiulanlo. Naliu meng haijiu video coverage thiukhai ni-e chiujiu mai chalungsajiu palanlo ga. Dance kam kasimai khoi, naliu lumjanglo kamne. Natu thuon-e. Wow, good. Follow. Thaichunra kina ki. Machak sang jina-e. Katingmai di. Come on, come on, come on. Wow, come on. Dance floor. Come on, come on. bamdi, kasai suijiu wi tane. O Rapiu, jukhailo, nang lungsiat sine. Kahembo, kaduidi kumbo bamdi, kasai suijiu wi tane. Praise the Lord, praise the Lord. Khrista ga. Okay, liu phanjiu mi mani chiulo. Nzai lung gara chia kharap. Please careful. Agijiu bide, ice kam mi rap no. Mathiu, chalem lam wi khe, thainai chun the last night I know. Naliu khenrang thiu dance kam khailo. Come on, come on, come on. Jesu zanga ringbo bamme, pahai karingbo inpui si-e, pahai majibo inpui si-e, pakhuga malungjiu bamlo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Jesu zanga ringbo bamme, pahai karingbo inpui si-e, pahai majibo inpui si-e, pakhuga malungjiu bamlo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Khrista ga wanglulo, ringnimai hina wanglulo, pawan bamga wanglo. Okay, naliu haise chamai kengjiu mi khangsia mailam khang milo. It's okay, haigani. Wanglo, khanglo, khanglo. No. I zon wang-e. I zon wang-e, come on. Chiukhai ni maksai ma diliura. Khang khana, siga, siga wa, siga no. Khangsia mai wa, siga no. Phanjiu sai thiujiu-e. Thainai last night e, liu. I zon wang-e, please. Come on, come on. Mathiu chalam nang khe. Thiukhai kanibo gu choice bamma, aliu thiukhai kanibo ga. En Cristo. Wow. Haisi de, this is why our Lord loves the children. So innocent. En Cristo. Thiulu thiulan thiulan bamni chiubo sia. Okay, one, two, three, four. Come on, come on. Lemsak rabo. Praise the Lord. All right. Majibo katikhailo. Thiuni ma? Yes. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Oh, yes. Thainai chunra kamsang jing rabo-e. Next ga khai kilo chicken dance, please. Woo! Are you ready? I am ready. Are you really, really ready? Chicken dance. Jesu. Naliu chalui thiukhai ni dance kamkhai ni lam ma. Chiurabo haijiu. Kating mira. Delui kamla, choose. Ha? Ha? Tingwang Bensiam, okay. Okay. The night is still young. Aliu dance kamni chalui thiuni keng chakeng bo chiudi. Thainai chun program haise theng ram saisuijiu. Agi mi ki sang dao lakge no. Tingwang Bensiam. Yes. Yes. Come on. Tingwang Bensiam. Boys, come on. Tingwang Bensiam. bam bam lukhai khe. Thiukhai ni bamkhai, lenkhai ni bamkhai, chiudi pawan haise wang mi chasu. Mai hina chunwi bam ma? Naliu chunwi bamme chiubo khon chiukhaijiu idi chunwi-e, Tingwang tudi dijiu thonkiu-e. Chiujiu nthainai nchun di, khangsiamaitu taju lenkhaibo wan haisi lukhai lan nibo jengniu I suchapjiu bamme. Nthainai nchun, aliuleng kawi cham phungwang khai karabo, Miss Wiriangsui Pamai, Education Secretary, LBA, patudi ju machap khai ni-e, paniu wibo Nagaland lamsu, nangliutu daokhai nijiu, Khrista ga chakin thiukhai nijiu pa ha wangtang khaijiu bamme, ma'am nangdi chalungsajiu nabam gasu, chariu dadi suchap khai raleng khengkhai-e, aliu LNBAM Children Ministry lamsu wadi naleng, kabuibo pikhai radi ha-e, chiudi nang wangkhaibo jengniu, nangtu thonkiu-e, Khrista zan gasu aliu natu maning, aliu khat khattu maningtao bamra kalen poina pikhaine chiubo-e. Pachalibo ga sai nthainai nchun aliuleng exhortation phungwang karabo, Ma'am Ribaiwiliu, former child evangelist, LNBAM, nangdi chalungsajiu madam nabam gasu suchap khaira khengkhai-e. Masuang paniu chiujiu LNBAM ga, namaidung khangtu mazang lujiu changam kamwijiu kamwang mibo-e. Thainai di aliu ruangga wangtang khaijiu bamme, aliuleng di chalad kawibo si paniu phungwang sune, madam tudi chalungsajiu haiga, suchap khai raleng invite thiukhai-e, kukhai-e. Sibo padon ga Aram Malek gu pastor tudi haiga khangkhai raleng kukhai-e, sigasu Aram Malek gu chairman panai khangnia tudi hailam malai wangkhai raleng kukhai-e. Haikumbo thainai aliuniu chunwijiu aruangjiu kabambo haise, Aram Malek gu pastor khatdi chairman, Aram Malek ga kabammai mathiuniu suikhaibo pen gasu-e, chiubo si chunwi chamdi mathiuniu khuga paopad khai-e. Chiujiu aliuniu chakhuang thiujiu kabambo aliu gu pastor khatdi chairman bamsai nanai khangnia chalungsajiu hailam wangkhaira kukhai-e. Pachalibo ga sai, thainai aliu Four Children Festival gu planning committee thiujiu kabammai tudi julen khaine, Phenchambo Abonmai Malek nangdi chalungsajiu hailam khangkhailo, sigasu Eunice Liuniumai, LNBAM CCN, nangdi chalungsajiu hailam khangkhai raleng kukhai-e, sigasu finance ga kabammai Phengammang Abonmai, Assistant Pastor, Ariang Baptist Church, nangdi chalungsajiu hailam khangkhailo, Benchia Liuthiumai, Taphao Liangmai, Kilengbo Daimai Riangluang, Wigiangbo Dichuangta, UBC Liangmai Tamenglong, Aning Liuniumai Nkauhang, Widaobo Charen Namai Kaditu, Abel Niumai Chiang, Michael Chawang Oklong, Moses Marianmai LNBAM CCN, Novel Wizunamai LNBAM SCC. Chalungsajiu naliu bam gasu malai khangkhai raleng mathiu natu kukhai-e, pawan haise, tad kabam jengniu, tazan kupadboga chiukhai kamimai mathiuniu hailam khangkhai raleng naliutu request thiukhai-e. Haibo tuhoi chiujiu committee thiujiu kabammai mathiu pen gasu thainai aliu celebration haise tadkiujiu bambo-e, aliu chunwi chunwijiu aruangbo dam haise lutao bambo-e chiubo sidi sisan khailanne. Sigasu praise and worship team thiujiu aliutu mazang khai kabimai, naliu zandi kenkiu khaisai chalungsajiu hailam malai wangkhaira kukhai-e. Widiangbo CCN, Chamsui, Matingsibo Chiang, Joel, Wisimbo, Thoidamsanliu, Karen, Wimasuiliu, Lunglibuiliu, Lunglubui, nangliu mathiu tudi hailam malai khangkhai raleng kukhai-e. Sigasu nthainai aliu haibo Children Festival tadkiu leng jeng gasu audition haise competition tam tambo khaibo kum, aliu hai churches haisidi kengmi chiu jengniu audition kamrai khe chiujiu aliu marang khai-e, siga host thiukhai kabibo church dungkhang tudi aliu thonkiubo haise lenkhai ni-e. Aliu gu kalen hai wajiu di makge chiu bam tadi, maningtaojiu bam raleng chiujiu naliutudi kukhai-e. Aling Baptist Church, sigasu Liangchi Baptist Church, UBC Liangmai Tamenglong, Huiluang 1 Oklong. Chalungsajiu naliudi malai wangkhai raleng kukhai-e. Liangchi Baptist Church, Aling, UBC Tamenglong, Kuiluang khatdi Oklong. Aliu gu audition ga host thiukhai kabibo church pastor maidungkhang wangkhaijiu kabammaitu kukhai-e. Nam gasu wangkhaijiu kabammai, aram Aling gasu, Liangchi gasu, UBC, Kuiluang khatdi Oklong ga kabammai mathiuna wangkhai raleng kukhai-e. LNBAM Centre Church haisidi kukhai-e. Aling, Liangchi, UBC, LNBAM Centre Church, Kuiluang 1, Oklong. Mathiunatu kukhai-e. Sigasu, iniu sucha bambo wan-ga, saokum mai khoitang makha maidungkhang di chalungsajiu wangkhailo. Haiga chapot haise wang khoitang kamak maidungkhang di wangkhai raleng kukhai-e. LNBAM Centre Church, naliutudi kukhai-e wangjiu kalen haise bui makge siamme chiu bam tadi, aliutu maningtao bam raleng. Nangliutu thonkiu-e chiubo thiujiu aliu pikhai bambo-e. Sigasu iniu chiujiu sucha bambo wan-ga i thonkiubo chamdi chiusai word of thanks haisidi aliu gu convener haisiniu dinkhai mirabo-e. Chiu bam tadi i sucha bambo wan-ga chunwi chamdi dinkhai ni-e, chiujiu chunwi thonkiubo cham din makhabo masuangga, aliu gu thainai kakheng thiukhai kabibo Reverend H Kabonang, Pastor, Town Baptist Church, patudi halam malai khangkhai ra kukhai-e. Saokum mai kalin khoitang khai makjiu ku, jachan haise papa patingga khoitang kamakmai bamsaidi, chiujiu committee maidungkhang khulam wangjiu lukhai lanbo sui-e chiubo sidi dintao khai-e. Chiujiu iniu sucha bambo wan-ga i thonkiubo cham kengkhat kengnia di dintao khai ni-e, chiusaidi word of thanks wangne, chiu bam tadi i pawan poina khat lukhai ni-e, thainai aliu 4th Children Festival haise winajiu tathui lu bamme, Tingwang tu rai kachangboga thonkiubo cham haise chiujiu mathiu masuangga din madu khaibo-e. Sigasu para thiujiu chiusai convener aliu gu thainai Children Festival gu convener haise susap lujiu word of thanks haise pa din mirabo-e, chiu jengniu patu thonkiu khaine chiubo-e. Paniu kakikimai katammai tura thonkiubo cham phungwang mirabo-e, chiu tadi aliu convener haise tu thonkiubo cham i dinkhai ni-e. Paniu pakhiangnaga maran khaijiu nchun nin nai makjiu tadpadlujiu rangkang tachen chalan phiubo ga bitadi, presentation leng bitadi, katam tambo wahinaga parit lujiu changam kamwijiu kamkhaijiu aliu children ministry haisitu support thiujiu palam hinaga namai gu ministry haisira wangtang lak bamme, chariu bamme chiubo silujiu palam hinaga paniu chapkhai kabibo jengniu thainai aliu gu programs haise tathui bambo-e chiubo si dintao khai-e. Sigasu paniu gari kari di kari khai, pagu gari di phungpad khai, pagu department gu gari di phungpad khai, chiujiu nchun nin sao makjiu palam hinaga pak mariujiu aliu leng jeng gasa, aliu leng jeng ganiu katpad khailujiu tatien thiukhaibo jeng gasu thainai haikumbo aliu palun kawibo 4th Children Festival haise mai hina chunwi chunwijiu adao lubo-e chiubo si chunwi cham dundaona kha dinkhai-e. Pating, pawan thinkhai rabra i haiganiu mathakhai mine, pageng bamsai chiujiu suchap lan bamsune, thonkiu-e. Thainsun aliuniu masanbo charao phuicham khaira sai, niabo Timothy padum 1 gu paren 9. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Paniu aliutu pamai thiura kukhai bide, haise aliuniu matanlubo makge. Chiudi pamaning nai pagu lungsiat jengniu-e. Haibo lungsiat hai nda paphibang gasu paniu Khrista Jesu pen gasu aliuleng pikhai mibo-e. Kenpadboga kingkhai mibai khatdi kencham khai mai mathiu riga Tingwang niu thoidam kadibo haise pikhaibo thiu misulo. Amen. Aliuniu kemchan khairabo Bible, NT, Colossians chapter 2, verses 6, 7. Pariga raokhaibo headline, Khrista ga tathuibo lunlung. Naliuniu Khrista Jesu tu Rapiu-e chiujiu lukhai lubo kumjiu, patu maluang lungbam lulo. Pakhuga naliu men jang matep lulo, sichiujiu naliutu katikhai mibo kumjiu, thonkiubo niu phuijiu malumbo gase lungbamlo. Kempadbo Bible chiukhai mai mathiu riga Tingwang niu thuakhaibo thiu milo. Wi bamma. Happy New Year. Ajaina Happy New Year bang khabo-e siniu wish kam khai ye. Rai kachangbo aliu Rapiu Jesu Khrista tu thonne chiubo haisi din madu khai ye. Paniabo Liangmai Naga Baptist Associations Manipur di nkiujiu Children's Festival organizer mai, members, churches dekeng ga bambo pastors mai, aliugu leaders mai, members haiga dekeng wangjiu bambo mathiutu Liangmai Baptist Aruang Nagaland lamniu salam haise pikhai ye. Di thaichun haisijiu haiga wang kabam, awan jeng gana, namda gana, town gana, haiga dekeng ga namda thiujiu bambo wangjiu kabammai khang mathiu tudi aliugu salam haise pikhai ye. Tad malan matingga, niu kikhun ga, niu kida ga, niu gu church ga, aliu Liangmai Baptist Aruang gu. Thank you. Aliu Liangmai Baptist Aruang gu chunwi cham haise, niu kikhun gadi, kida gadi, niu church member khu gadi dinkhailo chiubo haise paopad khai ye. Saomai nthai namena Children's Festival wang jaokhaijiu bamlo. Phuikhaibo tingga namai kakeng majiniu rai tu bamdi silakge. Chiudi dibi maibo, nangniu gu third Children Festival haise jaokhai lu mimai bamma? Can I see your hand? Oh, 10 years sainiu wang bam jengniu niu khang mathiu ditu rai kathubo thiujiu wang bamdi sila, sorry, tingkai tan mida phai makai mi-e. Nthainai haichiujiu atudi haibo ruangdi kadibo platform chamai sang sang kabam bangga wangjiu tacham dinkhailo chiujiu atu invitation pikhaibo tingga I alungdi chariubo-e. I chiukhai rabo haise first call gara I chiulu makbo-e. Second call ga sai I dilane, aliugu program haidi bamme chiubo-e. Chiudi aliugu Reverend, Doctor Reverend Alung na dinlane, nangdi wangkhai khelo chiujiu dinlam tingga aliugu ES Reverend Gatanwi tu i maniubo tingga, tadsulo, tadjiu tien haise thiukhai sulo, haise nanglu jamme, nang mengjiu tien thiukhailo chiujiu pachun wijiu atu langkhai bi-e. I thainai chiubo jengniu haiga kumtangjiu bamme, wangtangjiu bamme chiubo di achun kuibo haise karaiboga chiujiu paopad khai-e. Khangsia mainiu atu din-e, nang dekhun thiuralo chiu-e, i Liangkhun thiurabo-e. I Liangkhun haise thiubo tingga sitang kamakbo bamsai, akhuga wang maniu lanlo, i ntaolu ditu pakeng haise dinmuijiu dinkhai lan birabo-e chiubo haidi i paopad khai lane. Thainai gu theme, En Khristo. Amaga dinmibo preacher khangnia niudi pakeng haise rai kathubo naidi, nda naidi chiujiu dintao wang ningmibo-e chiudi, i taina haichiujiu dinkhai lane. Sibo maga, i haibo Malek Baptist Church haiga ji thainai na malot sumbo chiujiu wang bamme. Rai kathubo sira i takum sita mine, na pikhai-e, aliu Jalukie Town Liangmai Baptist Church Youth mai Outreach Ministry tadkuang tingga i haibo church ga wang-e. Sibo ting haibo building ji ha-e. Di paliu haise aliutu host kam isuijiu kamkhailujiu i malan lanlu-e. Malanlujiu i studies haise tadlan-e. Tadlanlujiu bam tingga, wathai makbo lungga men's conference haise haibo church ga bamlan niu-e. Wang khailanlo chiujiu atu ku khailan tingga aliu team chiujiu LBS staff mai chiu wang tingga i di wang haiga bam khailan-e. Nthainai haise sai the 4th Children's Festival, LNBA gu program haiga chiujiu malot sum chiujiu wangkhaijiu bamme. Kalu aliu kapiu, aliu brother Siron na dinkhai mibo kumjiu, haibo church haisira blessing kadi haise bamrabo-e. Haibo gu church haise, haichiubo mendi kadibo gu ngam tatien thiukhai miboga, maisuang kabo Tingwang gu chamlam, Tingwang gu thoidam haisira wangkhai rabo-e chiubo di achun kuibo cham, agu haibo host church maitudi dinkhai lane. Participants mai, naniu wangjiu kabammai, haichiujiu masin rinrinjiu bam haise i achun wichang wi-e. Namaira attention spirit haise ha-e. Chiudi naniu atu phuirin rinjiu nkingjiu kabam haise, iniu tu phuimai ngaolujiu achun wijiu bamme. Sise i haiga nang kum kha thenga naniu gu attention haise, atu phuijiu acham haise nking rabo-e chiubo i agunjiu bamme. Sijengniu niu tudi chiujiu karaiboga di achun kuibo cham dinkhai lane. Program pakhiang haise phui wang-e. Phui kuang tingga i wa kakeng gang niu khuganiu learn kamlu-e, i silu-e. I si kamakbo maidi kakeng ga silune. Niu gu performance kawibo, niu gu competitions kamboga activities wahina kakambo haise taniang pumi gu aniang ga compete kakam ga ronna makjiu Jesu Khrista jengmaniu nang haichiujiu compete kang haijiu bam misai, nang riga chamlam kadibo haise, thoidam haise, blessings haise, wangkiu siak rabo-e, wangkhai siak rabo-e siniu participants mathiutu congratulate kamkhai-e. Nthainai saomai madui haiga wanglujiu, phumling wanglujiu, i atu auditions ga kampad lu makge, activities kapibo tingga amduitu khailu makge, chiudi haibo Children's Festival ga i attend kam rabo-e jiu wangkhaijiu bambo madui, nangniu haise thoidam dibo phungranjiu bambo-e. Ni kamlo sira Tingwang haira chunwijiu tatien thiukhaibo, chunwijiu participate kakamga Tingwang pachun kimbo-e chiubo di, nangniu tudi congratulate kamkhai-e. Madui mai lang hai kabi majengniu, madui leaders mai, church member mai mathiu tudi haichiujiu chun kuibo dinkhai-e. I kalum maniu-e, saomai first time lo chiu tingga maidi chaben haise mathunlu, chaben haise rest kamlu makge, chiudi iniu questions khat maniu khai kanibo haise sai bamme. How many of you have come prepared for the 4th Children's Festival? Nang wakhat jengniu, taina jengniu, sibo jengniu nang prepared kamlujiu wangjiu bamma? Prepared kamjiu wangjiu bamme sira nang debo gu saiga prepare kamlujiu wang malo? I aka phe maitu ngaojiu, haimai madui competition kamra jengniu, I haigana wangjiu, I mai jai aliu phuikhai ra jengniu chiujiu prepare kamjiu wangjiu bamma, that also good. Sidi wiran-e, sidi pathao-e. Chiudi nang lungki gana, nthainai en Christo, Khrista ga I nde ngaolu rase, Khrista gana I de daolu rase, I haise lutang sialeng, I alungchun prepared kamlujiu wang-e sai, thoidamme. Nang makum, nang prepared kamlujiu wang-e sai, nang thoidamme. Nang nka phemtu kuibo lunlungga lungkhai raleng nang Khrista pen gana wang-e sai nang thoidamme. Nthainai wangkhaijiu bam haise thoidamme, prepare kamlujiu wang-e sai. Saokummai, kaden lu makjiu, tadleng lang haibijiu, madui maniu kada khaibijiu-e chiujiu wang kiniu bamme sai, ri makhai-e, nthaisun, niuleng I kui cham dinkhai rabo-e, kadenjiu bamlo. Sibo chamkeng haise chiulujiu, phunglujiu malan wangkhe. Nang kaden lu makjiu, I tadkin jai tadde chiujiu tadlujiu wangjiu haiga, agi khai, chariu khai, maksai, meng, akikhun tu phut khailu, angang kam tu phut khailujiu wangjiu bamniu-e sira, nthainai pawan haise ri makhai-e, tuhoi, nao, nang kaden lu bui khai-e. Sijengniu haichiujiu I kadin, kawicham haise dinkhai rabo-e. En Christo, in Christ. Who is Christ to you? Khrista hai saolo nang jeng mane? Tingwang haise saolo nang jeng mane? First day nai dinlu mibo-e, remember kam bamma. Tingwang haisira aliutu damkhaibo piu-e. He is our creator. He is the sustainer. He is the ruler of the universe, God. Tingwang haisira kadihpiri pakhiangnatu mawangbo piu-e. Tingwang haisira aliutu haichiujiu tad banra pikhai kabambo piu-e. Wahina damkhaibo piu-e Tingwang haisira. Khrista, Christos, Khristo haise saolo. Pasi sira aliutu kalan khaibo piu-e. He is our Savior. Nangtu atu rankhaibo piu-e Jesu Khrista haise sai. En Christo, en haise ndebo gana wanglo, Latin mai khun-e. English gana phui wangsai in, into, come inside, go there, out makbo in, in, Khrista ga nguatlo chiubo-e. Khrista tu pinguat khailo, Khrista ga, in Christ. En haise sai Latin mai word gana in, chiujiu English gana translate kamkhai-e. Christ, Christos, Greek mai khun-e. Greek naniu haichiujiu din bamdi pakeng sintang lak chiudi wagajiu naniu dikhangjiu Bible katini bamsai, wagajiu nang tadpadjiu kawicham haise nang maitu gospel haise dinkhai nijiu bamsai, Christ word haise sai, pagu meaning haise sai anointed one, manuk khaibo, kadakhai mibo, the chosen one. Siji-e chiubodi pakeng haichiujiu agu introduction gaji dinkhai-e. Kalu aliugu scripture kakembo khangnia niu kem suijiu kengkhai mibo-e. God save us and call us to a holy calling, not because of our own works chiu-e. I English niu maya I Liangkhun haiga type kanjun khaiba agu, I hainiu kenrabo-e. Aliutu paniu rankhai bide chiu-e. Di aliutu kukhai bide. Haise aliuniu matan kalubo makge chiu-e, Tingwang nai Khrista khuga ji dinwang sai. Chiudi pa maning khat bam jengniu nangtu atu haise kadihpiri gaji langwang khai-e, di kukhai-e, di aliutu ranpad khai bi-e chiu-e. Khrista ga aliu haichiujiu lungkhai rabo aliu ting nthainai mibo-e. Kalu worship team mainiu wibo presentation pikhai-e, I siji agunjiu bamniubo-e. Kadihpiri haise wajiuga sajiu bammiboga, nthainai ntu ku kalubo ji dejiuga wilo, nang kadenlujiu wangjiu kabambo ji, nang Tingwang niu kukhaibo ji, Tingwang tu rankhai mibo ji nang nsan kui makhang khatle. Ntu rankhai mine, ntu kukhai mine, sibo khuan haiji chiulujiu nang lukhaijiu bamme sai, nang dejiu kanang ra katan mailo, nang san kui mailo, chiubo i haiga dinkhai-e. If you are in Christ, nang Khrista ga bamme sai, nang Khrista leng-e, Khrista leng-e jiu nang lungjiu bamme sai, nang dedelo, i brief ganiu dinlujiu loikhai rabo-e. Khrista ganiu nangtu, atu grace, lungsiat haise pikhai mibo-e, pikhai mine chiubo aliu scripture text kem ganiu silu-e. 2 Timothy 1:9 ga se. Lungsiat haise nangtu pikhai mine. Ting kadi dam makhaga wahina start makhaboga nangtu lungsiat haise pikhai mibo-e se. In Christ, Khrista ganiu nangtu haise kada khai mibo-e, wadi dam makha ganiu nangtu Tingwang, Khrista pen gasu nangtu haise kada lu mibo-e chiubo-e. Khrista ganiu nanggu foundation haise-e. Khrista ga haise, Khrista ganiu aliutu kakungbo, chalung kasabo haise inseparable love haise Khrista khuganiu aliu daolujiu bam mibo-e, pikhai mine chiubo-e. Khrista khuganiu aliutu haise, Khrista pen ganiu, Khrista khuganiu aliutu liulu mine, ntha, redeem kam mine, ngaolu mine chiubo-e. Khrista pen ganiu aliutu kam maji khai bibo-e. Chalui theme ga si thiu mibo-e. Aleng pakhiangna kam hai mine, kam hai mine, kam maji khai mine, kam tathui khai mine aliu gu ringting haise. Khrista pen ganiu nang i haise Tingwang nah chiujiu ku mibo-e chiubo aliu gu theme ganiu chiujiu aliu silubo-e. Nangtu atu haise Khrista pen ganiu panah ye jiu Tingwang niu kulu mibo se Galatians chapter 3 verse 26 nda di chiujiu haise quote kamjiu wang mibo-e. Khrista niu aliuleng haichiu kamkhaijiu bamme sai, Khrista niu aliuleng haichiujiu pikhaijiu bamme sai, nang i Khrista leng de kamkhai lan ralo. Khrista ra aliutu liukhai mine, aliuleng pa pating pikhai mine. Aliutu Tingwang niu kada kalubo se Khrista pen ganiu-e jiu Khrista, Khrista, Khrista ganiu wakuibo kakeng haise aliuleng pikhaijiu aliu daolujiu thainai taojiu bambo-e. Chiusai thainai nchun haise nang i Khrista leng de kamkhai ralo. Aliuleng wa kabuibo kakeng haise mali malanbo paniu pikhai mine chiu-e. Sai nang i nde poina Khrista leng, Tingwang leng pikhailo. Khrista haira Tingwang rai tingna bam mibo-e, ndanai di pakeng di mibo-e. God, God the Son, God the Holy Spirit. Sum haisiniu karai ganiu bamjiu aliutu palun gapjiu damlu mine chiu-e. Haichiubo gu kawibo wat haise pikhaijiu bamme saira, nthaichun namaidung yo, Tingwang leng, Khrista leng nang de kamkhai ralo. I niuleng point nia haise dinkhai nijiu, tining ganiu phungwang-e. Sibo tining ganiu phungwang macham keng haise nde ralo sai nangniu atu kingmui suijiu, akhun haise kingmui suilu, atu phuimui suilu, amun di phuimui suilu, mangai makleng kamlo. Rooted and built up in Christ. Nang Khrista leng kamkhai rabo se, nthainai fourth Children's Festival ga nang wang kalubo se, nang Khrista leng tatien thiukhaine sira, nang men haise jang matiplu, nang mui khanglujiu, grow, na, build up, grow up and go back home. Sise muilujiu, men matiplujiu, nang malan leng kam hai sa-e. Atu frame kapibo se i phuilujiu i achun wisat le, i khangsa agu portrait kan rabo-e, sise ground dijiu mi jengniu i pitang lane. Tasingbang, niu tu thainai, atu thainai i tasingbang se dinkhai ni bamme. Root, pamen. Pamen haise singbang se chukiubo tingga, pamen haise kengjiu rarajiu tamritjiu bamme. Pamen haisiniu tadui pi-e, pagu mineral pi-e, singbang siganiu mui khang-e. Siganiu pagu vitamin katam tambo pijiu pabang haise wilujiu paniu haise wijiu bun palu-e, papen haise wijiu palu-e, papen ganiu pagu aroma kawibo haise pilan-e. Siganiu nkhui ramai, depui ramai lo masenjiu bunlujiu charasi kawibo se palu-e. Thaichun kaden lujiu, haibo gu aliu gu main haise jang matip sanlanra kamlukhe. Rooted. Jang matip khailubo makjiu sibo ronna maniu grow, muirabo di nang phunglu taleng kamkhe. Kaden khe. Rooted. Matip lu ma hai sa ye. Haibo gu context ga dechiujiu bamlo, I silu makge. I namai ministry ga ji thaikumniu takum 15 haise tadjiu bamme. College days niu children ministry, Sunday school, siji kam bam sira takum 20 di khang kine namai ministry ga kam kimaji. Namai ningting-e, khaora ye. Niu wi-e, chiudi wadao gara niu sa ye. Wi, wijiu bamdi wadao gara sa mimi-e. Dekam jengniu aliu men matip lu kamakbo jengniu. Aliu gu chap haise firm kamakbo jengniu aliu salai mimibo-e, kao mimibo di thiubo-e. Sijengniu thainai I din bambo ji rooted. Matiplo. Namai kakeng haise wathai makjiu niu puipiu tu puluk outside di studies ta surabo-e. I haiga sira cham khat dinkhaine kingkhailo. Saomai Mahatma Gandhi tu silo. Pameng ngao nu ngao maklo. Yes, thank you, niu bengkheng habo je. Saomai Mahatma Gandhi tu ngaolo, silo. Paracham sin si maklo. Very good, thank you. I haibo gu ganiu point quote kang hainibo-e. Mahatma Gandhi haise pamen matip-e chiubo ji I khat quote kang nibo-e. Pa haise studies kam, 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 kam loi lujiu outside study tadrabo tingga papui khuga pa permission kheng-e. London ga pa law study kamrabo, lawyer kamrajiniu pa study kamleng tadrabo maga papui khuga wang kheng-e. Khengbo tingga, nde chiubo, pagu three vow haise bamme. Promises, he made three promises ta. Promise chamriat sum haise papui khuga wang thiu-e. Chamriat sum haise pa thiulubo sai ganiu papui patu permission pijiu pa London lam study kamlu-e chiubo Mahatma Gandhi gu ni si-e. Nthainai, sibo matip haise aliu matip lu ma hai sa-e. Sibo gu three haise ndego, no alcohol. Jao nia mane. No women. Makha aga mane. Npuimai chiubo women chiubo ngao misai, nangpui tu kum, nchi, nanggu sister tu kum, nang treat kamlo, nang siji phuimai ngaolulo chiu dinkhai-e. No meat, paliu chengjai ganiu chami tiu kamak rabo, patata hina ji, sibo sum. Nang haise thinmak rabo sira, okay, tadsulo chiu patu langkhai-e. Nthainai, haiga wang kabam namai. Seeker sao tiu ma. I khat tadpad tingga achun kasabo ngao-e. Namai khangkhat tiulujiu bamma I ngao-e. Namai ma bam dilubo-e, kating ma dilubo-e, khao siam ma dilubo-e. Nthainai Children's Festival ga En Christo, I Khrista ga tatien thiukhai leng-e, I Khrista jeng maniu wangjiu bamme, nang siji thinjiu bamme sai, you are polluted the community. Siji wi makge. Mahatma Gandhi pa promise kam mibo. Jao thin mane, npui maitu, npao rabo, npao ra npao kin bane. Chiudi katambo npao ga da makge. Chami tiu mane, pa siji ladriat thiulubo haise. Chaplubo ji, pa chaptang lubo-e, chiubo haise. Example, nda, nda, nda tamibo pao Mahatma Gandhi rachamme. Nthainai di aliuleng applicable bamkhai-e namaidung yo. Daniel, Bible ga wanglan rabo-e. Nangniu Daniel racham si. Daniel, pamen matipbo piu khangkhat le, pamalum katanbo piu khangkhat le, pangang kam kam matipbo piu khangkhat le, Daniel khuga di aliu learn kalu mai sai. Rooted and grow up in Christ. Daniel haise sira deeply rooted in his faith. Pamalum ga pa haisira matip jiu kasabo piu, kalungbo piu khangkhat le, chabonmai, namai, young man, Daniel haise. Para spiritual discipline gadi tu sunnajiu kalungbo piu khangkhat le. Degene ngaobo Daniel chapter 9, verses 2 to 6 kengwang sai siji ngao-e. Chawang kyga patu chawang Nebuchadnezzar khuga majang wang tingga, tadui nai vegetables na pilo, I siji tiu rabo-e, sa rabo-e chiu-e. Siji tiulu salubo katang ni papum pami wijiu pa haijira kawibo mai thiulu mibo-e. Nthainai namaidung naniu khuga, namen matipjiu jangjiu bamlo, grow kamjiu mui khangjiu bamlo, nang tiak masanlo, nang makum masanlo, nang malum haise matip sanlanjiu bamlo, haise phunglujiu kilung malan wangjiu npui npiu nchi kanamai, nka nphemai, mengtang lumai maleng lum, wangtang kamamaidung jengniu haibo chamkeng phunglujiu tadpadlo. Number 2, remain in Christ and bear much fruit. John chapter 15, verse 4 ga dinbo-e. Remain in me, and I also remain in you. Akhuga bamtan tan lulo chiusai, I nang khuga bamtan tan rabo-e chiujiu Jesu niu dinkhaibo no. Tingwang aliutu kukhai-e chiu-e. Tingwang aliutu rankhai mine Khrista ganiu. Nthainai paniu din-e, Khrista khuga nangniu bamtan tan lulo, Anahpiu Jesu Khrista tu I langkhaijiu bambo-e. Nangniu wadaodi phut mitulo chiu Tingwang niu aliutu dinbo-e. Anahpiu Jesu Khrista tu langkhaibo jengniu tu rankhaira langkhai mine. Nangniu tu kukhai misi pakhuga bamtan tan ra jengniu kukhai bambo-e. Nangniu Jesu Khrista khu bamtan tanlo chiu-e. Tasingbang pamen haise wijiu bam tadi, pabang haise di khangjiu bam tadi, pake parang palujiu pabang puiga bam tamisai ndi chiu khatralo. Sai mirabo-e, pasidi masi lakge, ki mirabo-e. Nang I di nthainai Jesu Khrista khuga bamtan tanjiu bamlu makge sai, ntha khu mirabo-e, ha mirabo-e. I kalu dinai pamen ganiu mineral kuibo khang-e, tadui phungwang-e, chiujiu pabang pabon kuibo pale, pasi kuibo ji masi-e. Namaidung, singbang khat haise, nang I haise singbang khat thiu-e. Papian pen pabo tingga parim kawibo, aliu mathiu lengpu aroma kawibo ji nzan khatradi ntan lumai sai-e. Jesu Khrista khuga bamtan tanlulo. Jesu Khrista khu bamlu makge sai, without Christ you can do nothing. Khrista khu, Khrista hajiu nang wakam kamdi kam ngam lakge chiujiu Bible, Gospel John ga chiujiu dinkhai-e. Eric Henry Liddell tu nangniu sinsi maklo paracham. Nta racham-e, ira kawang mai thiujiu kawang macham I phungwangjiu babe kasai macham kalu dinkhai mine, padjiu bambo ji. Eric haise sai missionary khangkhat le, papui piu. Eric gu haise I sports ministry katadbo tingga haise atu pi din muisuijiu mainiu dinkhai I mangai makjiu bamniu niubo-e. 100 meter race pa haise athlete khangkhat le, kamathinmai khangkhat kapakbo khangkhat le. 100 meter race talujiu pa tansiak rabo-e, pa gold medal di ngao rabo mai khangkhat le. Chiudi tu pa siji kam makge, nikam jengniu. Pak rabo tingmik ji Sunday bamniu-e, tabam nai bamniu-e. Siniu pa kamlu mak ta mine. Maidung dinne, nang pak si thiulujiu kamjiu pa makjiulo, pa makjiulo chiubo-e. Sunday pa siji, Sunday banai ji, the Lord's Day. Khrista khuga pa mangiu khai pajutjiu, Tingwang khuga pa mangiu khai pajutjiu, attach always. Siji pa mangai makjiu, sibo nai pa paklu mai. Chiudi 200 meter race, 400 meter race, paklujiu pa bronze medal, gold medal ngaolubo-e. Sijira Sunday kamakbo nai pa paklujiu ngao mine. 100 ra na khai-e, paklujiu pa ngao chiulan rabo-e chiudi pa Sunday haichiuji the Lord's Day, pa haijitu matinjiu pa tadlu makge, kamlu makge. Khrista khuga amen haise matipjiu, amalum haise matipjiu bam misai, nang Khrista khuga poi machangniu mangiu khaijiu misai, kammakbo naiji, kammak rabo ji kam makbo-e. Tadmak rabo ji tadmakbo-e. Chiudi Khrista khuganiu diu-e sira, tad rabo di, wang rabo di, patun palam simakjiu, ndebo naiji ndelo simakjiu bam rabo-e. Haise simuijiu sikhaira namaidung yo, naniu tu dinkhai-e, naniu agi bamra si-e, chiudi I pating thina khai no. 2 Timothy chapter 2 verse 5 ga dinbo-e, "An athlete is not crowned unless he competes according to the rules." Kamazumai, pakjiu pakjiu bamdi, pathun ngao rabo ji sira, pagu rules ganiu kamlu makge sai, ngaolu makbo-e chiubo-e. Sijengniu aliugu Christian gu ringting chiujiu nangtu thainai Tingwang niu kukhai mibo, Khrista ga nang lungkhai kamibo, Khrista nangtu rankhai mibo, Khrista tu nanggu thiulu mibo, nang tingtheng karingbo thiujiu lunglu misai, nang rules gaji nanggu life haise pakkhai lu makge sira, sibo tathun haise ngaolu makrabo-e. Sijengniu aliu Khrista khuga bamtan tanlu khe. Khrista khuga bamtan tan sai Jesu niu dinbo-e, I nangliu khuga bamtan tan rabo-e chiu-e. School tadsu rabo-e, niugu studies haise career haise khanglan su rabo-e. Khrista tu majanglu makge sira nang wadi kam lakge chiu-e. Khrista tu majangjiu bamme sira nang kakam hina si tathui lu rabo-e chiu-e. Di pasi kengjiu masi lu rabo-e chiubo si nthainai. Number 2 point, remain in Christ and bear much fruit. Nthainai wangjiu kabam namaidung yo, niugu life ga failure adaonu adao maklo. Failure haise very bitter. Ira experience kamlubo-e. I nadao tingniu ariak keng khangbo tingga fail chiubo si I daolu makge. Chiudi agu piu haise kakam matingga I fail khaibo tingga, so bitter, khabo si I dintang ngam lakge, I sitang ngam lakge. I kakapbo si I aronnadi maningtang si lakge. Dekam jengniu, agu hope haise bamme, iniu ka agunbo khat bamme. Agu aim haise sira I haise kam rabo-e se I agunjiu lungkhang baniu-e, chiudi I sise kamtang lu makge. Dekam jengniu I fail mine. I fail mak baniu saira nthainai niu khuga wangjiu chap bam mak di lubo-e. I katambo professions ga tadbam di lubo-e. Fail kakhaibo si maningtao khaibo tingga, Tingwang gu best purpose, wi kathubo pamaning bagaino se I lutaojiu achun wijiu bamme. Namai niu masan siakmai, maji kazakmai, nangniu lungchun wadi kasa rang si kamakbo, maitu ngee nthaobo kamakbo, mai kentia si kamakbo, masan siajiu lungjiu kabamga tatien thiu wangjiu achun wi chang wijiu bambo-e. Khangsia makhuga pabao pabao thiu tadbo tingga, hainara chiubo-e, hainara chiubo-e, haikimaira chiubo-e, chiuchiu di matingga, I alung chariujiu malan mi-e. I namai bao khu wang-e, "Hey, come on, let's sing, let's dance." Nikam jengniu, karingabo, achun kuibo, agi-manaibo, aleng tangsiakbo nam khu bamniu-e. Tingwang aleng best haise pi-e. I fail haibo si Tingwang gu wi kathubo plan-e. Nangniu gu ringtingga failure haise wangjiu bamme sai, never give up, give up. Wadaodi nang, ai tamilo chiu mitulo. Focus, khatga nang nchun khaijiu bamlo. Khrista ga nang mangiu khailo. King Robert Bruce ditu charimai khangkhat le nda rachamme. Nda pa kamibo-e. Pachari thiujiu tadkawang tingga tanlajiu mainiu patu pagu spaitu maksai patu ji kamjiu pa tanlu lak mijiu pa wangjiu cave. Cave ga pa wang kadun-e. Cave wang kadun lujiu pa mbaijiu bam tingga spider haise parerejiu khangluta nkai kiu misui. Khanglujiu nkai kiu misui nine times. Malot chakiu. Soldier niu phuikhaibo tingga spider haise take haise kamta mibo rana, pa chia siak na, khangtana chiujiu pa phuibo niu-e, chiudi spider never give up. Last 10 piukaji khanglan khai-e chiu-e, pa ngaolan ji. Khang kalan tingga pagu web haise pa kamta thuilu mine. Pa ditu, I defeat kamlu mane, I fail mine, I kao mine, I sa mine chiu bamde, I haiganiu silubo-e, even the insect. Pa poina di haichiubo tangga kamlujiu bam masai, I di kamlu rabo-e chiujiu pa talan lujiu tien haise kamta thuilu-e chiu-e. Nthainai nang gu life ga nang di fail thiubo bamniu-e sai, kuibo leng lukhaijiu nang nlungchun khin mitulo. Nchun wijiu siji tien thiukhailo. Kadihpiri pawan haise wajiu kasa mine, Khrista khuga aliu men matipjiu bammai sai, Tingwang chunning ndi kamkhai ralo chiubo aliu haise silu mai sai. Tingwang haise saolo, nangtu atu damkhaibo piu-e. Khrista haise saolo, nangtu rankhaibo piu-e. Jesu Khrista khuga kuangmai hina ji kalan kalubo ngao rabo-e. Jesu Khrista tu kamalum hiji kalan kalubo ngao rabo-e. Sibo kalan kalubo ngaolu misai nang ringting haise chunwi agi-manaibo ji phuijiu lung rabo-e. Psalm 1:1 to 4, I kengkhai ni-e. Tathoilui 1, 1 gu 4 katang kengkhai ne. Kasamainiu ladtikhaibo lukhai makjiu, nuan phungmaidungtu ali makjiu, maksai Tingwang leng kageng, pageng hamaitu maluang makbo maidungse sanwi-e. Pageng kahabo maidungtu, mainiu kasa katikhaibotu maluang kamak maidung ji sanwi mai-e, chiubo nana maidung. Bible chamme. Sibo sung paliuniu nchun inen sao makjiu, RAPIU gu tacheng-tajai kenjiu, khatdi makumjiu bamrabo-e chiu-e. Kasabo lulung ga tadmakjiu, kasabo gu group ga tadmakniu, wahina haichiujiu, wi kamakbo ramaitu phut khailujiu, sibo instead, night or day, Tingwang ladkeng kenlujiu meditate kamjiu kabambo ji sanwi mai-e. Siji aliu mangai mi makge, haisi kadenlujiu phunglujiu wangkhe. Paliura singgiu mungga puak bambo singbang kumbo-e, sichiujiu pawan gapboga pasi masine, khatdi paniu panui ntang makjiu bamrabo-e, paliuniu kambo hina tathui rabo-e, chiu-e no, Bible cham. Khrista khuga pamen matipjiu bamra, singgiu mungga chapjiu kabambo singbang kum wadaodi, kui mi makbo, ha mi makbo, siji kumjiu bamrabo-e chiu-e. Pating pawan pathao siak wang matingga, tathuibo ringting haise ngaolu rabo-e chiu-e. I pating thi matheng bi bamma, timing di sitane. Kasamaitu majang mi mane chiu-e. Sibo gu malin haise nang kuibo chi kamkhailo. Kasamai gu ngangkam haisira, chamiu reng, tingkai niu hun taliang mibo kumjiu kalu tangkhang ting tingkai wangta aphai hun taliang mibo kumjiu, marapu jiu tadmi rabo-e, nthakhu tadmi rabo-e chiu-e. Kadihpiri kalung mache, lunlung gadi tu nthakhu khai rabo-e. Hiupuina gadi mathakhu mirabo-e. Sijengniu Kawibo ringting thiujiu lungkhe. Khrista ga mangiu khaikhe. Matipjiu bamkhe, malumjiu tansan khe, di Khrista khuga poi machangga bamtan tanjiu bamkhe. Chara nadi, chamaina nadi, phuikhaiboga tanglenao, kimmenao chiujiu kalungbo maidung thiura matan lukhe. Kaden lujiu wangjiu bammi sai, Khrista gu kawibo si phunglujiu malan wangsulo. Kaden lu makjiu wangjiu bammi sai, thaichun dinkhaibo kumjiu haisi khoilujiu, Khrista ga I matipjiu lungkhaine. Khrista khuga I bamtan tanjiu bamne. Wahina pating pawan wangtangboga Khrista niu pi tathuibo aringting ga pithiu khaine chiubo ka agunbo si lulujiu taran kamkhe. Namaleng loi mane, puipiu mai kakeng wang bamjiuniu puipiu maitudi I dinkhailujiu, dinkhai nijiu bamme. Puipiu mai yo, haibo gu context ga nichiujiu bamlo, nchang bamrabo-e aliu Liangmai kamme. Sunday school ga namaitu langkhai-e. Bible kensi lu makte nthaku-e chiurabo-e. Sunday school tadlaobodi lang makrabo-e. Nang church katadbo tingdi namaitu ndilang khai dialo di simak bamniu di silakge. Puipiumai, rai kathubo teacher siji nang-e. Nang gu responsibility haise kamjiu bamme. Chiudi tuhoi gu chakin haise media, technology haise wijiu mijiniu nang sitang kamakbodi namaidung ra sijiu bam mijiniu marakhe, nting tak rakhe. Namaitu din mating di alad alui kuibodi dinkhai bikhe, tuhoi gu chakin haise tammibo-e. Ndara, ngan kuak khaibodi, wadi reaction habo-e. Nang khuan marungjiu wai-e bamdi, pagu reaction ra pad makbo-e. Chiudi tuhoi gu chakin haise namaira tam mine, reaction haise tan majengniu. Nangniu wijiu kamjiu bambo-e chiudi kamsan khalan khe. Wi kathubo teacher haisira puipiu-e. I nthainai haiga chapjiu kabambo si apuipiu pen ganiu-e. Karai tingra apuipiu di Khrista tu simuijiu kalungbo piu thiu mak bamdi lubo-e. Apui haisi sira pakheng katanbo pui khat thiujiu lung-e. Apui kikhun haisi sira chara tu si karaimai kikhun thiujiu lung-e. Paky gu background haise phuiwangsai priesthood family ga lungkhangjiu bamniu-e. Parathoi gana i nthainai haiga chapjiu bamme. Tuhoira apiu ditu Khrista tu kamalumga tanjiu bammibo piu thiu-e. Pagu kheng haisiniu wahinaga chiujiu pata panam leng tinkhaijiu thiukhaijiu bamme. Wi-e, witang siakge chiubo makge chiudi, panainiu atu taliu khai kabibo jengniu i di thainai aliu Liangmai haichiu keng rongga wangchap lujiu kabambo haise panai gu thoidamme. Apui apiu haise agu Rawang-e, Arapiu-e. Atu wahina pan taliu khaibo-e. I machang kamakbo panainiu machang khaibo-e. I tatang kalaboga panainiu kamtang khaibo-e. I phungta kalaboga panainiu phungkhai bibo-e. Nthainai, kadihpiri haise, kikhun haise phuiwangga, puipiu yo. Namaleng kam matingga, padao rangkang pikhai bi-e, ariak kiphi pikhai bi-e, paphai pani lukhai bi-e, ariak ki tara education pikhai bi-e. Tang mine chiu-e, no. Siji makge. Namaidung anxiety ga kakengga wangjiu bamme. Depression ga kengjiu tadjiu bamme. Frustration ga lungjiu bamme. Paliu gu lungchun kachariubo, puipiumai nking khairabo hon pi kamakbo siniu paokhai nanglu makjiu lungjiu kabammai, namai kakengga bamme. Namaleng pating pikhai rabo suang, kadihpiri gu kalungbo chengga pating wajiuga pikhai mibo puipiu thiujiu di lungjiu bamme. Nanggu quality time haidi pisan khalanlo. Nthainai wang bammai haisira quality time ngaojiu kabambo namaidung thiujiu bam talakge. Khangsia manara sibo blessing, nthainai gu blessing lutang makjiu, papui piu gu blessing di lutang luma, papui piuniu din pating pikhaibo di ngao luma, wajiuga lunibo kachanginbo haise kengjiu bamrabo na keng bam kharabo si-e. Sisainiu puipiumai, Nahmaileng aliu tingdi pikhalan khe. Aliugu colleagues khangkhatniu chiu-e, padi service khat thiu-e, panao government service thiu-e, padi religious church leaders thiu-e. Every Saturday haisi sai pagu family day. Siganiu pating pijiu taliujiu lung-e chiu-e. Sunday church ministry tadrabo-e. Saturday sira akikhun leng chiu-e. Naikhat whole day pa pating pijiu nthin-e, din-e, nui-e, siganiu nahmaidungdi paliu lungchun cham haisi din padle chiu-e. Aliu thaiting parental care haidi kamme, child rights haidi kamme, nikam jenglo sara, nahmai ramai kalung matingga walam khalan tadpad pating haidi kam majibo di silu maksai, aliu pageng kam bang kami jiniu haise kamjiu bamme. Kanangbo kakengga bamme chiudi puipiumai, nahmaidung lengdi aliu tingkui pisan khalanjiu, paliutudi understand kam khalanjiu, aliu focus di kam khalan khe. Nahmaidung yo, thainai niutu ngaolujiu achun wijiu bamme. Nangliu thainai 4th Children's Festival haise wanglujiu, pasi lin haise phung tadlujiu, nang kilungga, nang malungga, in your heart, nang sibo lin si lingkhailujiu, pabang haise puak khang surabo-e, pamen haise kiu surabo-e, pabang haise grow kam khang surabo-e, paniu kuibo si ngao surabo-e, npui npiu leng nang kuibo si phungwang surabo-e, parasi kuibo masijiu nang wahina tathuibo ringting thiusune chiu i agunjiu malumjiu bamme. Mai hinariga pi Tingwang chamlam khaibo thiulo chiujiu khengkhai-e. Nthainai puipiu maidi kakeng wangbam, leaders maidi kakeng wangbam jengniu, nahmai jengniu aliu kakheng thiune. Nahmaidung yo, nang thainai tuhoi nchun haise, tuhoi balakak haise, nang Tingwang khuga, Khrista khuga, your en Christo khuga, nang de kheng nilo, nanggu wish haise pikhai sulo. Puipiumai, pastor, deacons mai, leaders mai, kawang hina chaplujiu, nangniu leng blessing khairabo-e. Nangniu khun marungjiu Tingwang tu kujiu, mangangjiu Tingwang tu kujiu, nanggu wish khatsi kamlulo. Siji thainai pitang khai siak rabo-e chiubo i agunjiu malumjiu bamme. Aliu siji kheng thiu ma. Pastor, deacons, maipui maipiu, katingmai khang mathiu haise chariudi agi bamme chiudi chap khai khe. Nahmai niu rantaolo. Aliu kakheng kamne. Nang delu ni thubo thainai kheng lulo. Nang nia kheng rama, khat runa di wine chiu rama, nia rama, sum rama, madai rama, mangiu ralo. Tingwang khuga, Khrista khuga, nanggu wish, nang kheng rabo. Mass prayer bam rabo-e. Puipiu maidung chap bam majeng niutu support ra si pana wish khengjiu bambo nang pikhai bilo jiuniu nanggu prayer support thiu rabo-e. Chiudi nangniu Tingwang khuga ji nang kheng siak rabo nang pampao-e. Khamthiu aliu khon pajiu khengne. Khenglo sai aliugu Executive Secretary Reverend Doctor Along haiga chap khang khaisai paniu aliu last ga pa amen khaibo tu luni-e. Mass prayer bam rabo-e, mass prayer haise bamlujiu last ga ji aliugu Reverend niu amen si khai rabo-e. Nanggu wish haise you ask. Khenglo pikhai rabo-e. Khengkhe mathiu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Paken pangamdi jiu kabambo aliu piu Tingwang, Rapiu Jesu Khrista. Nang dijiu kawilo, thainai haise nang aliu tingkuibo thiukhai bi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ringjiu bambo aliu piu Tingwang nangtu dijiu thonkiu de. Nanggu lungsa peng gasuna chiujiu lun madai gu thiujiu namai gu changi hai padon padon thiujiu wijiu aliu changi bamme. Namaidung kanglu Rapiu nangniu mara thiunibo chariubo magenthiubo di pikhai mi makjiu, Rapiu nangtu thuonjiu chalui di thiu-e, chalem di lem-e, nanggu ladkeng di ken-e, haron makjiu nanggu raha di achiujiu paliu khugasu activities wachiu kakuibo di aliu ngaolubo leng su Rapiu nangtu dijiu thonkiu-e. Haron makjiu Rapiu jiubo Tingwang, nabang maidung kang khugasu nanggu kawicham di chiujiu padung kang hai pamen jang tipjiu, pabang wijiu, paniu madiakjiu, pasi kengjiu masibo bang thiurabo-e chiubo lamga bangpui gasu wijiu chiujiu dinkhai lubo leng su Rapiu nangtu dijiu thonkiu de. Thainai haiga namai rijiu wang bamlo, Rapiu jiubo Tingwang nangniu paliutu npao khailo. Paliu hai Rapiu nanggu thoidam daosiakbo gu festival gasu lutaobo thiulu raleng Rapiu nangniu thoikhailo. Paliu kilam malanlam matingga Khrista hai atu ranpao-e, Khrista ga I lung mibo-e, Khrista haigu pampao mibo-e chiubo paliu khuga Rapiu jiubo Tingwang nanggu lungsa hai pikhai sulo chiujiu nakhuga paokhai-e. Thainai Rapiu jiubo Tingwang nanggu thoidam lutao lujiu paliu kilam malanlanjiu, Rapiu papui papiu lam majai sijiu lungjiu bamra, pagu oja malap sijiu lungjiu bamra, nangtu lungsa sijiu lungjiu bamra, paliuniu achiujiu thengkhang dikhangjiu Rapiu, paliugu ariak kenbo hinagadi nangniu majang khaibojiu katheng kadimai, nangtu sibammai, Rapiu achiujiu state gu level ga, international gu level ga katheng kadimai, mainiu chakhuang kathiu suibammai, nang kenna ngamkam di sanbammai lungpadlu raleng Rapiu nang thoikhai kha khailo chiujiu nakhuga kheng thiu-e. Tuhoi pon mahak nagadi Rapiu paliuniu lunibo nakhuga khengjiu bamme, nangniu pikhailo, paliutu nangniu thoikhailo. Mara thiunibo haijiu pumwi rari wijiu paliugu ringting bam thenna, nang kenna ngamkam di sanjiu lungjiu bam raleng nang thoikhai kha khaisulo chiujiu kangambo Tingwang, thoidam gu mampao Rapiu Jesu Khrista zan gasu kahumjiu kheng-e. Amen. Thank you da. Mathiu bang lukhe, thank you. Pisikhaibo kha, tuhoi aliu special item tadkiuboga, activities tadkiuboga, aliugu offering collection haise kha wang misune, siniu public mai mathiu, maksai student mai mathiutu aliugu offering collection wangra, naliutu mathiutu pisikhai-e. Thank you-e. Letting go of every single dream. I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war I confess. My hands are weary, I need your grace. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountain, I'm needing you to move. When you don't part chariuga Rapiu saisuilo. Jesu tu nang phuilo, palad malumlo. Masanbo ga lunglo, nang lung agi-de. Paniu piukhaibo ga nang chunsi bamlo. Lungsabo duipin ga nangtu phuikhaine. Rapiu gu tenkam leng nangtu piukhaine. Thonkiu de, kakheng thiumuijiu thiukhaimai, chalui thiumuijiu thiukhaimai khatdi chacham phamuijiu phakhaimai, mathiuna riga khatdi nkingkhaimai, mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo. Paduan khat thiujiu tawang lanra khuga suna chiu ken khalanne. Tuhoi karaibo ga sai, exhortation haise, aliugu former child evangelist, Ribaiwiliu Pamai, paniu chiujiu pawan lukhaine. Sise loisai offertory prayer haise, aliugu pastor Reverend CH Manaithaibo, Bena Tababang, paniu chiujiu pawan lukhai milo. Sise loide chiusai prize distribution haise, aliugu mission secretary Reverend Anambo Niumai, paniu pawan lukhaine. Sise loiga bosaiga vote of thanks haise aliugu coordinator, thainai gu chamrang gu convener, thainai chamrang gu convener haisiniu R Tunchabo paniu chiujiu pawan lukhai mine. Sise loiga chiusai kola gu chairman haisiniu pawan kheng wang bambo kumjiu vote of thanks loide chiusai nang pawan haise wang lukhai nilo. Sise loisai aliugu madui loilan raleng jengniu closing chorus haise praise and worship team niu jukhaine. Sibo saiga aliugu madui loi palan raleng jeng gasuna aliugu pastor Chamjai Abonmai, Upper Dikeuram Baptist Church paniu kakheng thiurabo lamga di chiujiu jujiu madui haise loikiu khai miraleng jeng gasuna chiujiu pawan kengkiu khai kamimai mathiu naleng jeng gasuna pagu pagu pawan haise lumui khai raleng pikhai-e. Rai kasangboga aliutu dampao Tingwang tu dijiu thuonne. Haikumbo aruangga atu di naliu ruangga pisap khailan bibo leng jeng gasu Tingwang tu thuonkiu-e chiubo chamse rai raijiu naliu suangga pao pakhai-e. Sigasu neboga, Chakhuang thiujiu bambo, agu committee maidung, khatdi department ga parit lujiu bambo, co-worker thiujiu bammai, sigasu host church thiukhaijiu bammai, mathiu natudi thonkiu-e chiubo chamse dinkhai maksai alung kaniu jeng gasu naliu ruang chiujiu dinpad khai-e. Cha, Tamei area haira alengra santak tabo gu makge, tadjiu anam kumjiu bamnibo jeng gasu thainainiu raithubo makge chiubodi dinkhai lanne. Kasiamainiu first day nai arrival nai wangbo tingga, ma'am nangra thainainiu raithubo ma chiu question niu maidi bamme. Chiudi tu alengra aram kumjiu bambo-e chiubo chamdi dinkhai lanne. Mathiusa atu simai bamma halo. Ha-e. Bamme. Bam idi naliutu kakeng meng si-e, kakeng mengra sita nibodi kengjiu bamme. Chiudi tu atu simai keng bam jeng gasu aseng ring-e, asun bui-e. Naliutu phuikhai tingga asun bui-e. Chiujiu thainai iniu naliu khuga kachu khai rabo cham, thonkiubo chamdi kengjiu din kum kam mide. Thonkiu kengjiu din misai pawan di tap jeng gasu chiu, mathiutu thonkiu de wang bammai, katingna mathiutu thonkiu de chiubo chamse, chiujiu pao pakhai lanne, chiujiu thainai kachu cham haise, ndanai ndanai asuangga din kum kam mibo dungkangniu kengjiu, para thiubo naliu leng kagengbo se kengjiu dinkhai nibo jeng gasu ira keng mengra dinlan raleng di ha-e chiudi present thiu-a alun liankhaibo thiujiu naliu khuga chap khailanbo-e chiubose dinkhai-e. Mathiu nadungkangniu wijiu naliu leng din kum kam nibo de. Namaidung agi ma, idi agi-e, diloi nuang ra kam rabo-e, naliu malai thienna din rabo-e, chiudi tu naliu malai tagap chiu nisai i din tan mirabo-e. Siniu atu phuikhailo, atu lungsa ma lungsa maklo. Lungsa-e, idi naliutu atu lungsabo se sui-e. Atu lungsa mai hina atu phuikhailo, malai makga point nakha naliu leng point ne, point sum chiu i alung niu jeng gasu dinkhai lu ta mirabo-e. Children Ministry lamra ndanai di aliu gu ma'am Masialungniu dinkhai mibo-e. Chiudi tu haikumbo gu Children Festival haira i lukhai lu makge. Chiu tadi tu Children Bible Camp haira kakeng meng, kasiamai church wang bammai di, kazao wang makmai di thainai kazao lan bamliu-e chiu maning-e. Siniu nkaoga khatdi Konphungga Children Bible Camp haise idi lukhai mibo-e chiubose dinkhai-e. Chiujiu thainai naliu khuga iniu question niu panimra, nangliu thainai nde leng wang bamlo chiubose niu khai lan ni-e. Tingwang cham nking raleng wang ma maksai, naliu gu talent liankhai lu maidung kangniu kamsi-e chiu raleng wang ma, chiu makge sai, mai gu wibo phuikhaine chiu ma, aram maleitu phuikhaine chiujiu wang bammai di bam ma, chiubose dinkhai ni-e. Mai gu kawibo nakha phuikhai lu tane chiumai bamme chiusai thainai sikumse lukhai mi makjiu Rapiu Jesu Khrista gu cham haise i lulujiu talan rabo-e kachiubose nalungchun nalungchun ga nking lukhai lulo chiubose dinkhai ni-e. Dinpad kamibose aleng-e, aleng-e chiujiu namaidung kang hinase lukhailo chiubose dinkhai ni-e. Tingwang gu cham mai khatnadi thainai wang bammai namai hina Rapiu Jesu Khrista tu lukhai makga talanbo makjiu mathiunasa Jesu Khrista tu lukhai kamlujiu thainai talanbo namaidung kang thiukhe chiubose raiboga chiu dinkhai lane. Jiu thainai iniu din kanibora raiboga namaidung kang depend thiubo, mai khuga depend thiu makra chiubo gu lam, chiubo gu dinkhai ni-e raibo gu point na. Nde chiulo chiusai, namaidung kang keng mengra aliu depend thiubo, extra class, coaching class kengjiu nibo jeng gasu aliu khuga careless thiubo di kengjiu bam mibo-e. Sigasu nsuan chawan tuition langkhaibo di kengjiu bamme, chiudi tu naliu pass thiu ngam makmai, result wi makmai di kengjiu bambo, aliu tuhoi tuhoi pabambo gu kenga ngao-e. Siniu, i chap bambo puise saolo chiubose naliu simo simaklo. Simakge. Agu lamgadi i kasia poina khat dinkhaine, akikhun ra, agu area maidung kangnadi sibam ta lakge, alam simaidi kasia bamrabo-e, simakmaidi bamrabo-e. Akikhun ra mai kengjiu lung-e, i haise, lungwibo kikhun gasu lungsu makge, sijeng gasu ira ntu ojapui, Miss Wuriangsui niu dinmi kumjiu, school kiu gap chiubo gasu i fail chiubo sa lutao makge, fail chiubo sa. Chiujiu, agu i ariak pabo sa, mai, chiusan chiubodi agu ringting ga lu makge, lutao makge, chiu dindi kamao haliu-e chiu ning-e. Chiusan di lukhai ngam makge, palambo aki samai keng jeng gasu. Jiu i matan-e, ariak pa-e, nthai kumjiu ariak pa bamdi, electric available thiu makge, chiudi du, aruonna karam lujiu, chami gasu ndara alang-e, apui-piu niu naidi bamcham makge. Jiu aruonna chami thiulu, te chaga langlu, ariak sa akhuga khailu palu, chiusan chiubo di si makge, extra class chiubo sa, leng lutao makge. Chiudi i alangboga agu note khailu, lairik khailujiu, lairik pa-e exam ga, sigasu aleng pawan, aruonna atu depend thiu, mai khuga, apui-piu khuga depend thiu makge. Suti wangbo tingga, iniu kam kasui suibo kamme, khatdi wahina haise, haichiujiu depend thiubo makge. Sijeng gasu i kumjiu poor family gasu lungwang maidi keng bamta lakge, kasiamara lungwibo gasu lungwang maidi bamta lakge. Chiudi kakeng mengra aliu, kalunglakboga, kale lungsajiu lungmaidi bamta lakge. Siniu naliu khuga dinkhai nibora, maidung kangra chiusan nsun suan lubida, hatang lakge chiujiu naliu lungchun ga nkhin khaidro chiubo sa dinkhai ni-e. Chiudi du, mai lungwibo puina, hai kamsi masai idi kamsi rabo-e chiubo sa nangdi maran khailujiu kamme chiusai, Tingwang khuga mangiu khailu, matad lubo nai chamjiu. Nangdi karamme chiu-e sa wahina sa nang daolu rabo-e chiubo sa dinkhai ni-e. Apui-piu khuga ronna depend thiubo chiubo sa, aliu khuga bamme sijeng gasu depend thiu mi makjiu, mai khangkhatna, haichiu kamme chiusai idi kam ngam rabo-e chiubo guga kamkhe chiubo sa dinkhai nibo-e. I school wibo gasuna di kiu khang makge chiudi aliu akamaidung kang nai, aliat lambo tingga akapuina memory verse haijiu pasi idi pasi rabo-e chiubo akhuga matanbo jeng gasu i haise, kawibo gu school nasu kiusu mak bam tadi, maitu, maisuang kamsi tap tabe chiu makdi, mai nai nchamjiu chiujiu i suitao lu-e chiubo sa di dinkhai-e. Sironna makga, aliugu ES nadi agu lam si diang bamrabo-e, dekamjiulo sai ES gu student khat thiujiu lungkhang jeng gasu, college ga wanglam tingga di maidung kangra kawi kawibo school gasu khatdi nde nde gasu wang-e, condition kawibo gasu chiudi du, paliu suang kamsi tap tap di mak, paliu suang kamsi mak di mak chiu isa ngangbo gu ren ga chiu tadjiu bam mibo-e, sisa dekam jeng sulo chiusai, mai khangkhatna, haibo pui kamsi sai idi kamsi rabo-e chiubo gu akhuga matan lubo jeng gasuna, haikumbo gu bam gadi chaptao lu bambo-e chiubo sa di naliu khuga dinkhai-e. Aruonna ira atiura, lung lakge, haichiu suitang lu lakge chiubo gu aruonna atu nkhen mi-e chiu-e sai suitang lu lakge. Chiudi du aliu depend thiu mi makjiu, chiusan lu bamradi pageng hai-e, oja khangkhatna, teachers khatna katikhaibo achun padjiu ai nking ni-e chiu-e sai, extra class di pageng hai chiu dinkhai ni-e, challenge thiukhai ni-e. Aliu Hindi bidi de, Manipuri bi-e, chiujiu phuipad simak wan gadi ai, teachers khatna lecturer thiubam tingga, chiusan chiubo lu makge chiudi du aruonna phuipad silu sen delo chiusara, oja khangkhatna pabo tingga, English ladkeng su raolu-e chiulu aruonna atu matan lujiu akiga wangjiu chiu kamkhai lu-e chiubo sa di, i dinkhai ni-e. Sijeng gasu naliudi saokummai, akira chiusan lukhai ma, ira agu result sa-e chiujiu naliu napui napiu du kiamkhai mi tulo chiudi nang matan gap chiusai nakhuga bambo-e chiubo sa, dinkhai ni-e. Sigasu, thainai gasu aliu mai gu depend thiura mai khuga depend thiu ta mikhe chiubo sa matan lulo, ariak gadi wahinaga matan lulo chiubo sa dinkhai ni-e. Ariak sibo ronna, kamsi-e chiu makge, nagu kamsi talent katam katambo bamme. Thainai di naliutu phuikhai tingga, talent pajat paja aliu Liangmai nah ruangga ngao-e. Sikumbo gasuniu nangtu naruonna kuan lubo-e chiubo se dinkhai nibo-e. I class 9 gasu atu aruonna makuan mibo-e. Maitu tuition lu-e, sigasu aruonna atu pajiu chiu i lungkhangbo khatle chiubo se agu karingting lamga chiu dinkhai-e. Sijeng gasu aliu matan gap chiu-e sai Tingwang niudi atu nkha khai nirabo-e chiubo se naliu khuga dinkhai-e. Chiujiu neboga nanggu maning wangtangmai thiululo chiubo se dinkhai ni-e. Agu maningbo se wangtangbo mai thiuralo, thiulo chiubo se dinkhai ni-e. Agu maning wangtang ne chiusai, aliu nde thiuralo chiusai, wahinaga pawan thinsi raleng pageng bamme chiubo se dinkhai ni-e. Pawan thinsi ra chiusai, pawan wahina haise pawan bamme. Nam aliu chalui thiubo wan bamme, chalen lenbo wan bamme, mathianbo wan bamme, chiujiu bambo-e, chiubo jeng gasu thainai namaidung kangdi lenlo chiubo tingga lenjiu bamme, kasiamaidung kangniu natu makbo kum, student makbo kumjiu kamaluang tad mariujiu tagoijiu bammai di bamme. Sikumbo mai hinase nsuan nai, nang haise nang kapui nang kapiu khuga mangambo daorabo-e chiubo se dinkhai ni-e. Sijeng gasu nang nakapui nakapiu khuga naju wi ni-e chiu-e sai, thainai dinkum kamibo oja maidung kangniu chaladkeng pasiu thiubo, wi wibo ladkeng kengjiu dinkhai ni-e. Situ chang kingkhai makmai di keng bam ta lakge chiu maning-e. Kasiamai haibo ruangga chamai sang wangbo ruangga chamai kai kumbo nakha, kawi, kingkhai mai di bam ta lakge chiu maning-e. Phuikhaibo tingga nki tapat tawat, tapat tawat malaijiu pabam bam gasu chiu mai di bam phui-e. Sijeng gasu pawan bamme, Tingwang gu ladkeng katikhai rabo wan-ga nking muikhai lulo chiubo se dinkhai nibo-e. Chiulu makge sai nang chalen katibo wan-ga lemkhai lu makge sai, nsuan nai naruonna paladlu lemjiu bamdi maidung kangniu natu kamengbo piu ma, kamengbo pui ma chiukhai rabo-e. Sijeng gasu wahina haise pawan bam malungga aliu kam lukhe chiubo se dinkhai ni-e. Sironna makjiu pawan thinsi lu-e sai, aliu haise ainiu maningbo haise wangtang rabo-e. Aliuniu pawan thinsi rabo se nde chiulo chiusai, ariak pabo tingga pawan thinsi rabo-e, church tadbo wan-ga, khatdi kakheng thiubo wan-ga, wahina haise aliu khuga pawan thinsi ra pageng bamme. Chiudi thainai aliu khuga kadihpiriga tana mibo jeng gasu, nde chiulo chiusai thainai mobile thinbo se chamainiu khuga keng bam mibo jeng gasu, mobile niu aliutu ngamkhai mibo kengjiu bambo-e. Thainai iniu dinkhai nibora mobile ariak parap suangga namaidung kang kakeng kadihpiri tana mibo jeng gasu thindulo chiu makge chiudi mobile thinbo tingga, ariak parap suangga ra mobile tu khai milo, nasai mobile niu nangtu ngam mi makjiu nang mobile tu ngam khailo. I haibo gu loi makthen i mobile phui lakge, phone phui lakge chiujiu nang matan lujiu, nang gu ariak sa paloi lulo. Patanna thindulo chiu thing si lakge. Ram Phelong makhuan na khai muisui khailu tane thainai ra. Thindulo chiu thing mak ngam makge chiudi nang mobile thin nidi, thin khailak di thinlan raleng pawan pan nirabo-e chiubo se dinkhai ni-e. Nangniu thin khailakge chiu bamdi pawan nangleng wangtang miboga thin madao lakga nang thin mirabo-e. Sijeng gasu tuhoi tuhoi phuinijiu bam makdi namaidung kang nang gu ariak ga nang chun khailo chiubo se ira din tanjiu dinkhai ni-e. Siniu ariak pabo wan-ga mobile phui mak ra-e, mobile tu close thiu ra-e. Sigasu church tadbo wan-ga kakeng meng, chabon maidung kang naliu kakeng meng ra class 7, 8, 9, 10 khangni maidung kang hinasa, halam, charaky tad bamme chiudi tu speaker niu chara cham Tingwang gu ladkeng wibo din bamdi, status phuijiu bam paron paronna chiu khumlujiu, keng meng biakhang biakum, biakhang biakum chiu maidi kengjiu bam mibo-e. Jeng gasu sikum hinasa, church tadbo wan-ga pawan sijiu, sisa thin mak ra-e, Tingwang tu kahumbo ganiu pahum ra-e. Sigasu family worship wan-ga katangdi saokummai, kasemai kinara, kakheng thiukhe chiubo tingga khuanlo, hai phuiloi re chiubo ma sikumbo maidi keng bamme, sisa thiu mak ra-e chiubo se dinkhai ni-e. Kakheng thiubo wan-ga napui napiu niu prayer points dinbam tadi naronna nkhumlu kam bamnibo. Kakheng thiukhe chiusu namik tu nguikhai nde gu prayer points thiubamlo chiubo di simakjiu amen thiulan mi chiubo gu kengjiu di ngao-e. Jeng gasu sikumbo hinase pawan thin silujiu mobile niu natu ngam makjiu, hinase mobile tu nangniu ngamlujiu kamme chiu-e sai, ariak ga pakhe pa-e chiu-e sai, wa hinase nangniu maningbo wangtang rabo-e chiubose dinkhai ni-e. Jiu kasiammainiu net ga agu answer phuirabo bamme, papui papiu tu kalikbo sikum mana di kengjiu bamme. Aleng mobile pikhailo chiulu, ariak pa makga ngao pajat pajat, ngao kawibo ramai khang khang kumkumjiu phuijiu bammibo nahmaidung khang di kengjiu bamme. Jeng gasu ariak ga mobile niu ronna makge, nagu ariak ga wahina haise bammibo-e chiubose dinkhai ni-e. Nanggu maning wangtang ni-e chiu sai, nagu ariak ga kengjiu bammibo-e. Ariak pagap chiu sai nangniu IAS officer thiuni di thiu tao rabo-e. Sigasu doctor thiuni di thiu tao rabo-e. Police officer thiuni di thiu tao rabo-e. Car kawibo tuang ni di tuang tao rabo-e. Nagu ladriat ga pakhiangna bammibo-e chiubose dinkhai mi-e. Mobile ga ronna, net ga ronna makge chiudi nagu ariak pamtan gap chiu-e sai, sigase nang maitheng maithimai khatdi kawimai thiunibo nagu chunning wangtang rabose nagu ariak ga bambo-e, pakhiangna haise bammibo-e chiubose dinkhai ni-e. Sijeng gasu kakheng thiubo nai pamjiu ariak tanjiu palo chiu-e sai, aliu Liangmai gu jat leng ronna makjiu Zeliangrong gu tiangdi khat thiu paramai kengjiu bamme. Sijeng gasu mobile niu naliutu ngamkhai tulo chiubose agu point neboga chiu dinkhai ni-e. Sigasu sumboga nalung masan lulo chiu-e. Nahmaidung khang, aliu pui walung gasu kunge nge chiujiu ponbo tinggasu, nsansiak aliu gu lungchun brain wadi habam liu-e. Chiudi tu dikhang sai nde chiu milo aliu. Kakalikbo se, kalik mak ra-e chiu-e, kakalik mai thiu mak ra-e chiubose dinkhai nibo-e. Kasiammai, ntu aliu gu message gadi dintao ni-e, aliu suangga wangnibo dung khang di keng dinkhai ni-e, kalikbo chiubora, kasiammainiu talap chiulu. Sa, mai di ngao mak bamne chiubo, naronna mai habam liu-e chiu, nangsai nasuang phuilujiu maidu ngao mak hai, talap kumbo chiubo, khoipiu ntimbo, sa, jao thimbaibo, chiu maksai nde nde chiulu bamliu-e. Chiudi tu, kulam bambo piu Tingwang haise bamme chiubose nalungchun ga pawan masang naga maningtaolo chiubose dinkhai ni-e. Sijeng gasu nahmai aliu raiboga alungchun masanra pageng bamme chiubose dinkhai nibo-e. Aliuniu Samson gu mari mai kakeng si bamme sa. Simai bam mahalo. Si-e, Samson chiubo piu sa nde chiubo mailo. Papum katanbo mai-e, Tingwang niu pagu kendi kam madi raleng jeng gasu Samson tu haise, paniu papui walung gasu masan siakjiu, pagu kendi pijiu kamdijiu kadihpiri maina suangga kamdi milo chiujiu, Tingwang niu patu thoikhaibo-e. Chiudi tu Samson niu nde chiulo, chabuan thiukhangbo wan-ga, pa haise aliu mai, aliu kawibo saoramai ha. Ha, Palestine kamsi-e. Aliu kawiboga pa kaokhai nibo jeng gasu, Tingwang niu patu, paniu maningbo haise wangtang makbo chiubose bamnibo-e, Tingwang niu maningbo gadi tiang wangtang makbo. Chiudi tu, sairaboga katang pamik ladthuan nibo Samson haise, saibo katang pamik ladthuan lujiu pa sai mibo-e. Chiudi tu palanjiu aliuniu chara chamkha Joseph chiubo piu, si-e jo. Joseph chiubo piu haise, chamai kawibo, palung masanbo, Tingwang tu sibo piu khatle chiu-e, papiu niudi patu kung-e chiu-e, coat kawibo di charui khai-e chiubose aliuniu si-e Joseph gu mari gadi. Sibo piu niu nde chiujiu lung nilo. Joseph haise, chawang kiga chawang bang thiujiu bamga, chawang nao aliu wi mibo, pui siniu patu hiamme chiu-e, cha, hiambo tingga nde chiulo. Pa haise, Mai khatnadi habam tadi tu Tingwang haise atu phuibo Rawang bamme chiubo pa sibo jeng gasu, Joseph haise kahiamboga kaokhai mi makjiu Tingwang bamme chiubo sibo jeng gasu palungchun masanjiu, pa haise kahiambo gasu duak khaibo tingga, nde chiujiu lunglo chiubo tingga, chawang thiujiu paniu maningbo, maning bam khe di sui-e, maning mak bam khe di sui-e, chiudi paniu maningbo, sungwibo paniu lungtao nibo piu Joseph khatse bamme. Sironna makjiu, 1 Samuel ga phuilan sai, 1 Samuel 16 gu 7 ga phuisai di aliuniu ngao-e. David haise Tingwang tu sibo piu, Tingwang pui papiu ladpiubo, chara tu sibo, palung masanbo, pangam kamga faithful thiubo piu kha le chiubo aliuniu si-e. Sibo piu di nde chiujiu lungnilo. Chiusai pasi maidung kangra, Samuel niu Israel mai gu chawang leng kadabo tingga nde chiulo. Pasi maidung kang kasiara, Iniu chawang thiu maksai, mainiu di thiura mai ha-e Israel mai kadihga chiujiu, paronna patu pi mdi lujiu, I sade chiujiu wangbo tingga paliutu lukhai makge chiubo gu aliuniu 1 Samuel 16 gu ga phuikumsa 7 gasu phuikumsa mathiuna na ngao bamme, sibo gu mari di namaidung kangniu kengjiu si bamme. I sagapde chiujiu kengkha, I thengdi-e, alun wi-e, chiujiu tingga, chamainiu Samuel niu di, as haibo piu bam ta lakge chiubo maning mi-e, chiudi tu Tingwang niu, no, no, chiukhai ni-e, sa, nahai makge chiu-e, chiudi tu malum makthubo, pasingna maidung kang ruang gasu, papui papiu niudi malum makbo ma, malum mak bam khe di sui-e, malum bam khe di sui-e, chiudi, David haiduse Samuel Tingwang niu Israel mai gu chawang leng kada khai mibo chiubo di aliuniu ngao-e. Jeng gasu David di palung masan-e, Tingwang tu si-e, sisa kumjiu thainai Joseph gu karingting khatdi David gu karingting kumjiu aliu lungchun masanlu, wahina haise, alungchun masanlu-e sai, ainiu maningbo se di thung rabo-e chiubo se dinkhai nibo-e. Siniu agu namaidung kang khuga dinkhai nibora, thainai nangniu masanlu-e sai, ndanai nagu talapna, maksai nkhotpiuna, nde ndena nagu brain kamsui mi-e chiu sai nangniu maningbo wangtang lu lakge. Jeng gasu thainai nangniu maningbo wangtang ne chiu-e sai, alungchun masan rabo-e, kakalik mak rabo-e, chiulujiu Tingwang khuga malumbo nai pamjiu, aigu maning haise wangtang rabo-e chiubo se karam lujiu bamme chiu-e sai nang haise Liangmai jat gu katheng kadibo mai thiuwang rabo-e chiubo se dinkhaibo-e. Sironna makjiu Liangmai jat leng na makdi Zeliangrong mai gu tiangdi khat thiujiu langlung khai rabo-e. Sijeng gasu, thainai gasu aliu lung masan lu khe, thainai Bible Children Festival gasu aliu lungchun masan raleng kam khe, nda karaiga tiukhai mibo, kalik khai mibo hinadi thainai gasu kalik lan tade chiubo Tingwang khuga aliu promise thiulu khe, chiu-e sai, thainai gasu kali lujiu naliudi kamlan-e chiu-e sai, nsuan nai naliu haise, naliu gu lu kanibo haise naliu gu aim haise wangtang lujiu lungsune. Chiudi thainai wangkhai lujiu namaidung kang paleng nkingkhai makjiu, haiga naliu leng jeng gasu wi kadiu kadiu lamsu paliu lungthiujiu wanglujiu, Tingwang gu ladkeng paman kung kungbo maruk khaibo tingga naliu nkingkhai makjiu, nkeng lam pakpad pakwajiu bambo, thienjiu bambo, siamaidung kangniu entertain thiujiu bambo leng wangkhai bamme chiu-e sai, nang suan nai haise regret thiu rabo-e. Maiky gu, mai saki cement tien thiumai di bamrabo-e, sikumbo mai. Sigasu khangsia mainiu chagan piu juanda, kaithian ga dunglujiu bamsune. Chiubo tingga, thainai Tingwang tu lukhai mimai khatdi haibo gu sam haise kadin, dinkhai mibo hina se piu lumai dungkang ra, katheng kadimai, car kawibo thaolujiu wang tingga naliu ngamjiu bai rabo-e. Sijeng gasu, sikumbo mai thiu mi makjiu mathiuna haise thainai wangkhai mai hinase, Khrista khuga aliu men jangtip lubo nai chamjiu, malumbo nai chamjiu depend thiu mi mak ra-e, aronna atum tanlu rabo-e, khatdi alungchun masan ra-e, pawan haise thinsi lu rabo-e, khatdi kahiambo niu atu ngam mi makjiu kahiambo gasu, aliu dungkang mari lujiu, matanjiu lung-e chiu-e sai, Tingwang niu naliu gu ringtingga thoikhaijiu, dana, aliu khuga tialiang khai mibo Joseph khatdi David kumma aliu gu malum, maning haise wangtangjiu aliu chunwijiu lungrabo-e chiuse naliu khuga dinkhai-e. Thonkiu-e, thainai Sunday school kanamboga iniu dinkhai lanibora, anam anamga Sunday school superintendent thiujiu bammai, pastor deacon thiujiu bammai, khatdi leaders thiujiu bammai mathiuna niu haikumbo Sunday school namaidung kangleng chalung thiukhai bibo leng jeng gasudi naliutu thonkiu-e chiubose nam nam lamsu wangmai mathiu natudi agu kanamboga thonkiubo ladse dinkhai lani-e. Sigasu Children Department ga coordinator thiujiu bambo Miss Kongthem, naliudi naliugu matan khaibo pen gasu kumbo lunse ngaojiu bamme. Haigasu nadi wanglan rabo gu fifth Children Festival gara haisungdi wingkiujiu aliudung kang tienla lu raleng jeng gasu Tingwang khuga kakheng thiubo nai pamjiu matanjiu mathiuna bien walujiu bamkhe chiubo chamse kanamboga dinkhai-e, mathiutu thonkiu-e. Pipad khai bambo tasen chalan leng kakheng thiukhai ne. Aliu mathiuna Rapiu khuga api makhum kusai, mathiuna malingga kheng thiukhai ne. Thiupi ku ku. Wa kada hinatu damkhai bi bambo, tinggen lam bambo, aliu Rapiu Tingwang Jehovah, nagu chalung kasabo pumtan, nagu lungsiat gu ngamkam gasujiu aliutu manang khai, khatdi akhi khaijiu, lon madai gu Children Festival haise Malay namga aliutu changi raleng pi wangkhaibo jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. Aliu changi khaiboga chalui thiu ncham khaide, aliu chalen len cham khaide. Hairon makjiu Rapiu Tingwang, naladkeng aliu nking chamjiu, khatna khat khuga kachu khaijiu, khatna khat khuga naladkeng se pi kati khaijiu, aliu kangmai natu kahumbo gu rathak dadi aliu thiu ncham kalu jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. Thainai chun dadi Rapiu aliu kangmai tasen chalan aliu lungchun gasujiu, naleng-e chiujiu Rapiu aliu kangmai kha madui khai lajiu, haibo gu sen chalan haise, haibo gu rangkang haise, nalu jamga thinpu khai raleng aliu kangmai nakhuga benlen khaide. Haibo sen chalan thinjiu Rapiu Tingwang nakuang kendi disanbo thiu misulo. Haichiujiu Rapiu Tingwang thainai aliu kangmai, aliu gu lunlungga pipadbo gu machun, chalung kadibo, pipadbo gu lunlung thiujiu aliu kangmai lungsan raleng dadi nang kha khailo. Pipadbo gasujiu machajiu, pipadbo gasujiu aliu kangmai natu kahumbo gu lunlung kawi dadi thiusan raleng Rapiu nang kha khailo chiujiu nakhuga kha khang-e. Haichiujiu Rapiu Tingwang thainai chawan ga aliu gu chanui ben kha khabo tingga nkha khaijiu bammai, volunteer thiujiu, akhang aliu thiujiu nkha khaijiu bammai mathiu natu di Rapiu nang thoikhaijiu paliu gu ringtingga natu machabo gu khatdi natu kahumboga paliu kangmai dadi padam lu tan-tanjiu paliu chiang ringjiu bamsan leng Rapiu nang kha khailo. Tuhoi dadi Rapiu Tingwang aliu mathiu nagu ringtingga nagu chalung kasa pen gasujiu aliu pawan khatna dadi naleng-e chiujiu pipad khaibo gu pawan daolubo jeng gasu natu dijiu thuon ku-e. pipadkhai mibo sensalan ga thoikhailo chiujiu ringbo Rawang, Rapiu Jesu zan gana kum kheng-e. Amen. Agiman thiaklo. Ira kasuang-e. Ndanai gasu nthainai katang, thainai men gu program ga speaker maidung kangmaidi bamme, aliu suang katheng kadi maidi kengga bamme. Chiudi nthainai Children Festival ga wang kabammai chabon manamai makhiangse, i katad tadlam asai sui tadbo. Oja, kasiamainiu sir, nbang hungkha ma, kasiamainiu sir, nang chari ma, mithai chiu ma, kengnaga chiujiu asai suilujiu, paliugu result haise iniu pirabo-e chiubo si silujiu, chiujiu ama thiuboniu wide. Thainai aliugu result haise chiujiu mai mathiu naleng jeng mana, aliu wijiu kamlu raleng jeng mana, audition haise area charuk khailujiu kamkiu mane. Siganiu wibo rongga withu maidung kangmai chiujiu ndanai, thainai chiujiu competition ga wijiu jaokhai kam mine. Siniu wangjiu jaokhai mimai, audition gadi, nthainai competition gadi wangjiu jaokhai mimai mathiu natu congratulation. Winners dung kangmai tudi, siroina majdi participants mathiu natu congratulation haise raithuboga pikhai-e. Mai mathiuna ngamkambo-e, maidi ngam makmai ha-e. Chiudi kasiamaidung kangmaitu wibibo rongga withubo khangnia, khangnia haisitu chiujiu aliu kangmai kada khai bamme. Haisi iniu kadabo gu makge, competition in charge chiujiu iniu chiujiu naliugu result haisi declare thiukhai rabo-e. Chiudi judges maidung kangmai niu kada khai kabambo si iniu naliu mathiu naleng si din madu paikhai rabo-e. Peter Smith khakubo piuniu haichiujiu dinne, competition strengthens character and reveal true potential chiujiu dinne. Chiuluniu, Brand chiu kubo piu haisiniu, in every competition, there are no winner or loser, only learners. Competition hinase ngammai, ngam makmai ha-e, aliuniu competition kam raleng, alit raleng jeng gasuniu matan khai kamibo se, aliu leng kengnaga chiujiu sisan kalubo thiubo-e chiujiu wa kasi maidung kamniu din mibo-e, siniu nthainai aliu competition haise nthainai men ga tachat khai-e, tachat gu result haise chiujiu iniu din madu khai sai, chapot piraleng kaden khaijiu kabambo haise chiujiu aliugu ES niu wangjiu behen khailo. Siga behen khai sai, naliuniu chabin kaphi ni sai kaphi khailo. Kaphi ra make sai kaphi khailo. Naliura naliu lung tuktu bamsu talakge. Chiudi ira adu lam tuktu bamme. Thainai gu competition ga storytelling, characham, Bible gu characham din ka alibo ruangga chamai kengga jao-e, siga withubo khangnia haisitu kada khai bamme, withubo khat, withubo nia. Withubo ruangga withubo ha-e, withubo si withubo-e. Siniu withubo nia haisi kada khai bamme. Siniu raithubo makjiu khangnia ruangga pazan khangkhat kinpad raine. Widow Railiu Marenmai, Nchiang Baptist Church. Sisuang di maram tanbilo. Wow lo. Sisaiga Paophuiliu Niumai, United Baptist Church, Tamenglong. Kania si wangkhai jilo. UBC gasuniu. Sigasuniu Bible recitation, Bible ke alitbo gasuniu di kamsibo ruangga, kamsi thubo khania tu kadakhai bamme. Bible recitation ga withubo khangnia haise, chiujiu raithuboga Katapibo Makuimai, Bena Tababang, sigasuniu Rachel Niumai, Tapo Namsan. Haikinia sidi ndega bamlo, Bible recitation junior ganiu. Katapibo nai Rachel Niumai. Katapibo hama. Katapibo Makuimai, Bena Tababang gasuniu. Sisaiga Rachel Niumai, Tapon Nsan gasuniu. Sisaiga recitation senior marongga withubo khangnia, Charongwili Niumai, Phelong Baptist Church. Sisaiga H.H. Padamwiliu, Ariang Baptist Church. Haise khangnia si wangkhai lenlo. Choreography. Choreography haise withubo rongga withubo Sunday School Church niatu kadakhai bamme. Choreography haise di chiujiu, khangnia haise tu kadakhai kabam tingga, khangkhat haise Chiang Baptist Church, SBS. Sisaiga, senior, senior. Senior mai, boys, yeah, choreography boys. Npiumai. Npiumai khat siniu LNBS Sub Centre Church Namdilong. Npuimai, Npuimai gu choreography ga withubo khangnia hai, church nia haisitu kadakhai lan bamme, Liangchi SBS. Sisaiga Makuiluangdi SBS. Khangnia, khangnia wang point khailo. Liangchi SBS, Makuiluangdi SBS. Makuiluangdi. Chamai khang madai chalui thiubo quartet competition ga church tachat gasuniu chalui thiukhai-e, simai rongga withubo nia si kadakhai bamme, nia rongga LNBA Centre Church Tamei. Khat niu sai Thalon SBS. Wangkhailan sulo. LNBA Centre Church, Thalon SBS. Loi wang kinne. Chiujiu nthainai choral competition ga, choral competition haise, choral haise audition kam makge. Sijeng maniu best mangiu haise, Sunday school mangiu haise tu select thiukhaibo-e. Siniu withubo rongga withubo mangiu haise, UBC Tamenglong, Taningjam SBS, Malek SBS, Liangchi SBS, Thalon SBS. Papad mibo saisuijiu UBC Tamenglong. Second ga Taningjam SBS. Taningjam di takhai sulo. Sisaiga Malek SBS. Liangchi SBS, Thalon SBS. Khat khai mathang, mathang, mathang chiu tang sulo. Last, kanam thuboga, thainai sport, sketch and painting. Siga khang mangiu haisitu hai gadi kada khai bamme. Kasiadura paliugu church zan si tanglu makge, siniu sisi maningmao khai mak raleng dinkhai-e. Raithuboga sai Damaris Moita. Ndai SBS, niaga Gideon Daimai Thalon SBS, Wilamdibo Pamai, Boss Chawang, sisaiga Kachangwiliu Pamai. Haisi kasiadura paliugu church zan si tanglu makge, siniu paliu zan pakiu mimai. Mai hina si wang khuikhai raleng. Thank you de. Chiujiu thainai aliugu aletbo haisi khaibo tingga mai mathiuna jaokhai mimai, mai mathiuna tu thonkiu-e chiubo dam, chiubo chamsi paopad khai-e. Wangjiu jaokhaibo tingga tathon dao makmai di bam ta lakge. Daolujiu nia di daomai bam talakge, khat roi nang daomai di bam talakge, khat di daomai mai di bam talakge. Chiudi mai hina se tachun sa khai midulo, naliuniu kamkhai mibo haise matha makge, pageng bamjiu, chiujiu tenkhaibo tingga, naliu chunsa mi makjiu, wanglan rabo karing tingga haisuang kam mawi sanlan raleng, nthainai kamlu makbo siniu nsoinai kam mawi sanlan raleng, kamlulo chiubo si dintao khai-e. Mai mathiuna tu thonkiu-e. Naliugu changi hai wima wi maklo? Maichun wi-e. Suisai, aliu Kola maidungtu maksai church tu npaolujiu, nsonai katangbo extend thiukhailan ma chiu maning bamme, naliu suini suini maklo? Wi-e, haikum, naliuna, naliu chunwi bamsai, pasai haisuang wijiu kamlan raleng aliu karamne katiudi dintao khailanne. United Baptist Church, Tamenglong, simaidung leng aliu mai hina palon khat tanjiu benkhiu khai khe. Dekamlo sai, nthainai naliuniu wang ntao khaijiu kabambo, masan benjiu kabambo haise, paliuniu nthainai haibo gu hall haise kam masan khai bi-e. Kalu ninra tania kho kho bambo-e, chiudi paliugu leader kawibo donjeng gasu namaidung majang lujiu, haibo hall haise kam masan khai bibo donjeng gasu thonkiu-e. Naliugu kawibo haise, aliu Liangmai mathiu wangjiu kabammai mathiuna pasai di aliujiu bamne katiubo di dintao khailanne. Vote of thanks chiujiu khai bamme. Din kasimainiu chapsu lujiu dinsai, din mawi suijiu naliuniu kapenbo katang dinlubo-e. Chiudi i kumbo chalad tam kahabo niu din mirabo jeng gasu, naliu ronna maning lujiu, o, haiga din bamme no chiujiu maning khailo katiubo di dintao khailanne. Nthainai lon madai LNBAM Children Festival rangsubo gasu, khatdi program kasubo gasu, kaloibo katangna, wadi pikham kanambo thiumi mak, kachariubo, kamanangbo, chunsabo, pi thiumi mak, aliutu majangkhai, kaloibo katang majangkhaijiu kabambo aliutu kadampao Tingwang tu Iniu mathiuga malun thiujiu thonkiu-e katiubo se paopad khai ni-e. Pachaliga dinlanjiu nthainai haibo gu festival pi tathui khaibo, pi mara khai makbo, pi chariu khai mi makbo haisidi, sao sao pen gasulo katiubo di bamlane. Sisira aliu puipiu maidung, aliugu pastors maidung, deacon maidung, paliugu kakheng thiubo donjeng gasu, haikambo gu pawan kawibo sidi daolu bambo-e katiubo si, lutao lubo donjeng gasu, aliugu pastors maidung, deacon maidung, aliu pui aliu piu thiujiu kabammai haibo gu program leng, pawan machang nchun ning simakjiu kakheng thiukhaijiu kabammai, naliu mathiu tudi thonkiu-e katiubo di paokhai lane. Nthainai chamai sang nia sang sum wangjiu kabambo ruangga su aliu mathiutu pi chunwi khai dianglanbo, mathiuga malun thiujiu Iniu thonkiu khai diang kanibo katiusai, aliu ruangga chamai khangkhat wang bamme. I patu hailam jusu khangne, jusu khangsai, patu mathiu se paleng donjeng gasudi benkhiu khailo, sirona makjiu aliugu kalen haisidi pikhaine. Pazanniu dinsai Deepika Mahat. Deepika Mahat. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ stage-ta lakpinaba nahakbo kaosinjadi. Pa haise thainai aliu chamai sangsum wangjiu kabam ruangga Hindu maipui-e. Thainai akumbo aliu Christian festival ga padi wang padam lukhaine, aliu Christian maigu kawi phuikhai ni-e chiujiu paniu thainai pakilung pakikhun tu phutlujiu aliu ruangga wang bambo-e. Haijeng gasu thainai aliugu committee gu malin thiujiu paliu patudi thonkiu-e, patudi julen khaibo ronna makjiu wangjiu kabam mai mathiu aliugu sister maksai aliu nahpui Deepika Mahato mathiu benkiu khai khe. Nahakpu yamna thagajari, nahak lakpasi ngasi asi lakpiriba 2000, 3000 marakta nahakna ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ special ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Come, come, Deepika, once. Pagu presence haisiniu thainai aliugu festival haise special thiukhai-e. Tingwang niu hamibo hiuna khattu kungdiang-e katiubo si aliu mai hina si kam bamme. Sijeng gasu aliu patu thonkiubo-e, paleng don jeng gasu nidi kakheng thiujiu bam khe katiubo di dintao khai lane. Paniabo ganiu, nthainai haibo gu festival leng don jeng gasu paliu lungkhaijiu, pawan pipadjiu, study thiulujiu naliu leng, aliu leng, mathiu leng, kawicham phuang khai kamimai, aliugu executive secretary, khatdi aliugu sister Ma'am Abunlung, khatdi Miss Wirang Suiliu, sironna makjiu, haibo gu festival leng don jeng gasu wangjiu kathot khai kamimai, pazan din mak mak tadi, sironna makjiu haibo gu program haisitu wang pitathui khai raleng malumjiu program ga khaibo tingga wang padam lukhai kamimai, program pitathui khai kamimai, mathiu tudi thonkiu-e katiubo si akhulamsu paopad khai lane. Pasumbo ganiu, nthainai haibo gu Children Festival pijiu marang pad khaibo Planning Committee, chiusai LNBAM Association, paliu tudi i dijiu thonkiu ni-e, thonkiu khai ni-e. Nthainai haibo gu program haise paliu pen gasudi haise kam tathui tang bamme. Paliuniu wangtang kalakbo hinaga tidi nkha khai-e. Rangkang chakhiu chalan ga tidi paliuniu tinkha khai-e. Kam wangtang kalakbo hinaga tidi paliuniu ponpad khaijiu thainai haibo gu festival haisidi paliu pen gasu kamlu bambo-e katiubo sidi thainai planning committee thiujiu LNBAM Association tudi thonkiubo haisidi paopad khai lane. Pachaliga nthainai program committee, various program committee maidung tudi dijiu thonkiu ni-e katiubo di dintao khai-e. Palamra nthainai kalu aliugu children coordinator nadi din mawi khai mine. Chiudi i akhulamsu dintao khailan maksai, i alung pen makbo jeng gasu haisi dintao khailan-e. Paliu zandi i atiujiu kenpad khaine. Saosi saonen de phunglo katiubo si kenpad khaine. Naliu pen gasu haibo gu program haise tathui lubo-e katiubo si i dintao khai ni-e. Aliu pabam tamtam bam liu tadi, naliugu pikhai kabibo responsibility haise, naliuniu faithful thiujiu kam madon jeng gasu, haibo gu festival haise palun wilubo-e katiubo se, naliu pen gasu, akumbo palun kawibo si ngaolubo-e chiubo se dintao khai-e. Haijeng gasu naliutu thonkiubo nai pamjiu, naliu namaidungtu haise paniu haibo ngamkamme katiubo se i atiujiu samdapjiu chiujiu kenkiu khaine. Kalu aliugu children coordinator niu kukhangbo haise paliu zan din makjiu, achiujiu paliu ju sa khangbo-e, chiudi akhulam su paliu zan, chiujiu ken kalang kiujiu ken khaine. Pawan haisira, chiujiu tad bamme, chiudi ji bam khai-e, asaiga, naliu chalem len kanibo, chalui number dijiu lem ralo, keng len di sui-e naliu leng pon pipad lan rabo-e, haijeng gasu i kalangjiu, achiujiu tadkiu khaine. Thainai gu planning, various committee haise, thainai planning committee ga Tunchabbo Ringkangmai din main secretary, LNBM convener ye, Phenchambo Abonmai Malek, sisiniu paniu secretary, Eunice Liu Niumai, LNBAM Centre Church, paniu joint secretary, Reverend CX Huzandibo, paniu finance secretary, paniu treasurer thiu-e, sirona makjiu LNBAM workers. Finance ga, Phengamang Abonmai, assistant pastor, Ariang Baptist Church, paniu convener ye, paniaboga Benchialiu Thiumai, Liang Taphao, paniu co-convener ye, pachaliga Kilanbo Daimai, Rianglong, paniu member, Wigiangbo Dichongta, UBC Tamenglong member, Aningliu Niumai, Nkaonghang member, Widaobo Charengnamai, Kaditu member, Abel Niumai Chiang member, Michael Chawang, Oklong member, Moses Marenmai, LNBAM Centre Church, Noble Wijunamai, LNBAM Sub Centre Church member. Comperes ga thainai aliuleng chalad sen khaimimai, Phungben Wangliu, Nkenamai Renta, Gloria Chawang Malek, Family Kalengta, TBC, Town Baptist Church, Wisuibo Daimai, UBC Tamenglong. Music Committee ganiu, Kendibo Niumai, LNBAM convener, Z Sironbo Galilong co-convener, Wikasonbo Pamai, LNBAM Centre Church Namraining member, Machundaobo Abonmai Malek member, Witam Sinliu Renmai Chiang, Liangsiliu Thiumai Ariang member, CX Huithuibo Liangsi member, Information and Publicity ganiu, Namthiuraibo Abonmai, LNBAM Sub Centre Church, Jason tudi ku-e, paniu convener ye, Timothy Niumai Dikiuram, co-convener, Z Victor, LBC Imphal member, Angam Niumai, ZBC Senapati, Mathiuthonbo Niumai, TBC Tamei, Widambo Rengmunta Kuilong 1, NK Rankhaibo Nreng member. Presentation ga Masenkamliu Pamai, Women Secretary, LNBAM Convener, Roseliu Marenmai Chiang, Co-Convener, Ringphiubo Daimai Malek, Member, Liangpuithuiliu Pamai, LNBAM Centre Church Namraning, Ramuiliu Daimai Malek, Member, Wibangbo Pamai, Mission Coordinator, LNBAM Member. Haimaidung haisiniu Competition in charge ga Reverend Anambo Niumai, Mission Secretary, LNBAM, Kadalung Niumai, Youth Secretary, LNBAM, haise various committees maidung zan-e. Thainai haimaidung pen gasu, aliugu festival haise palun wilu-e, naliutu dijiu thonkiu-e, naliu riga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo kadiubose dintao khai-e. Pachaliga, I haise kengga kenkhai raleng bam mine, palamra kentao khai maksai, chapao phungrabo donjeng gasu kenkhai lan rabo-e. Pachaliga sai thainai, haibo gu festival palun wikhaibo, pikam tathui tangkhaibo, haisidi bamkha lane, sisira saolo chiusai donors maidung bam lane. Paliugu nkha pen gasu haise thainai, haibo gu program maksai haibo gu festival haise wangtanglu bambo-e, haijeng gasu I kalangjiu paliu zan atiujiu kenkiu khai lane, paliugu chakhiu chalan atiujiu, atiujiu pikhai-e katiura I din bam lak mine, chiudi paliu zan atiujiu kenkiu khaine. Number 1 ga NG Wangraibo, Bena Tababang, Widambo Niumai Taningjam, Francis Taphao Liangmai, Sarakungbo Guwahati, Elizabeth Taphao Liangmai, CX Kahupao Benang Gong, Parangambo Abonmai, LNBAM Sub-Centre Church, Maidinbui Dichongta, UBC Tamenglong, Guidin Pamai, LNBAM Sub-Centre Church, UBC Tamenglong Sub-Centre Church, SBS student and teachers, Asenliu Niumai, Oklong Baptist Church, haise donors maidung-e, wibo church share kamakbo, church share tura aliu ken makge, chiudi donation pikhaibo tu aliu ken bambo-e. Asenliu Niumai, Oklong Baptist Church, K Albert Chawang Oklong, Adam Pamai, Taphao Liangmai, Nkao Ngahang, Niamning, Abamliu Abonmai Ariang, Abonna Niumai, UBC Tamenglong, Namthiurai Daimai, UBC Tamenglong, Kasing IC Pastor, ZBC Senapati, Mazangdin Oklong Baptist Church, Liangchi Sunday School, Ariang Baptist Church, Thonpoi Malangmai Ariang, Bena Tababang, Taningjam Baptist Church, Tapon Ngong Baptist Church, Ndai Baptist Church, Kentaliu Niumai, LBCI, Abel Oklong Baptist Church, Namsondinang Abonmai, LNBAM Sub-Centre Church, Somraibo Daimai, UBC Tamenglong, Tanlungbo Niumai, LNBAM Centre Church, Namraning, Jeremiah Oklong, King Chawang Oklong, Elizabeth and family, LNBAM Sub-Centre Church, Benang Guang Baptist Church, Phenliangbo Abonmai, UBC Tamenglong, Juna Baptist Church, Phelong Baptist Church, TH Hudim Ariang Baptist Church, ML Paulinbo Ariang Baptist Church, Kadi 3 Baptist Church, Kadi 4 Baptist Church, Kuilong 2 Baptist Church, Ngaheng Baptist Church, Ramtinglong Baptist Church, Rianglong Baptist Church, Hamai Tasiki, Town Baptist Church, Tamai, Jonathan Pamai, UBC Tamenglong, Timothy Pamai, UBC Tamenglong, Masanlungbo Chalunmai Oklong, Dorcas Abonmai, former Women Secretary LNBAM, Katabamui Benang Guang, Liangmai Baptist Church, Imphal, Machenglong Baptist Church, Piwangbo Njuta, LNBAM Sub-Centre Church, Galilong Baptist Church, UBC Tamenglong, Nkhomlong Baptist Church, Bamreklong Baptist Church, BYS Executive, UBC Tamenglong, Masanlungbo Chalunmai Oklong. Kenkhai maksai daolabo don jeng gasu achiujiu kenjiu bambo-e. Tapon San Baptist Church, Kadalubo Abonmai Malek Baptist Church, Wimathiuliu Niumai, LNBAM Centre Church, Namraning, Doctor Namzubo Daimai, UBC Tamenglong, Chawang Kining Baptist Church, Kasingam Kalengta, LNBAM Centre Church, Namraning, Salom Fellowship Tamenglong, Doctor Liukenwiliu Dichongta, UBC Tamenglong, Rainibo Abonmai, UBC Tamenglong, Dintao Kamang Pamai, Kabonram Baptist Church, ID Atangbo, UBC Tamenglong, NG Ngaoning, Oklong Baptist Church, Talung Teachers, Oklong Baptist Church, Taruba, Oklong Baptist Church, Kaiguiyang Marenmai, UBC Tamenglong, Wingamlung, ZBC Senapati, Padikamliu Daimai, UBC Tamenglong, Kadibonang Daimai, UBC Tamenglong, N Talen Daimai, UBC Tamenglong, AB Diniliu Ariang, CH Sangdinthuiliu Ariang Baptist Church, SS Kimwiliu Ariang Baptist Church, Peter Abonmai Ariang Baptist Church, Kaisi Lung Singbenmai Ariang Baptist Church, Manaibo Singbenmai Ariang Baptist Church, Guilinbo Daimai, UBC Tamenglong, Paokendinbo Niumai, LNBAM Centre Church, Namraining, Liangmai Naga Organization, Hyderabad, Samuel Daimai, Galilong, Wisanlungbo Pamai, LBCI, Phensongwibo and Aningliu, Dimapur, Ilule Wiluliu, Golmai, Imphal, Machang Pamai, Achambo Pamai, UBC Tamenglong, Tudontu Baptist Church, Wilubo Abonmai, UBC Tamenglong, Blessing Niumai, Nkhomlong Baptist Church, Upper Dikhiuram Baptist Church, Wipibo Daimai, Pastor ZBC, Rajonjan, LNBAM Centre Church, Namraining, Asilong Baptist Church, Phengamang Abonmai Ariang Baptist Church, Dinkhaibo Pamai, UBC Tamenglong, Liangmai Christian Fellowship, Mumbai, Maisongthonliu Golmai, and Piuchui Lungbo Golmai, Atan Pamai, LBCI, Reverend Maisuang Ngamang Abonmai, Atan Pamai, LBCI, Kaihotbo Maita, UBC Tamenglong, Kaditu Baptist Church, Kania Ngamliu Pamai UBCL Tamenglong, Namchengdin Abonmai UBC Tamenglong, Samuel NMBAM Centre Church Namraning, M Lungsuiliu, D Thaikhui Ariang, Teingamliu Abonmai Ariang, Benjamin Abonmai Ariang, Widiliu Malangmai, AB Kaichunjiliu Ariang, AB Grace Ariang, AB Tuntaliu Ariang. Liangchi gasu Rockson Liangwangbo, Abraham Asumbo, Kadinluibo, Dikhampibo, Luikamang, Ngamthui, Kimkhailiu, Namsongwibo. Singra Baptist Church, Liangmai Baptist Church Senapati, Konfung Baptist Church, J Gideon Oklong, Ephraim Oklong, L Hingba Oklong, Piulong Baptist Church, CX Kabonliu, Kaditu, Hosea Oklong, B Hingba Oklong, Rose Marenmai Chiang, Chawangkining gasu Paobangliu, Mairidinliu, P Rebecca, CX Daniel, Simrei Chon. Kasiara wangjiudi bamkhai-e. Kenkiu mimaidung haise thainai haibo gu festival leng don jeng gasu paliu lung thiujiu pi namai leng pi tathui khai rabo-e chiujiu paliu lung dijiu pikhai mibo-e. Haijeng gasu paliu leng aliu gu kalen thiujiu pikhai ra hai-e chiudi Tingwang niu naliu riga thoikhaibo thiumilo chiujiu akhulamsu senpad khaibo nai pamjiu wangkhaijiu kabam manamaidung naliu mathiu benkhiu khailo. Mathiu benkhiu khaikhe. Pachali gasai, nthainai haibo gu festival bam madon jeng gasu, haibo malek maitu nkha khai midung, nkha khai mimai, chiusai neighbouring churches maidung dinsai, Centre Church, Aramchiang Galilong, Town Baptist Church, Nkhomlong, youth maidung simakge, kating kana simakge, nkha khai kami maidung mathiu riga tadi Tingwang niu thoikhaibo thiumilo katiubo sidi akhulamsu i dinpad khai lane. Sirona makjiu, nthainai haibo gu festival leng don jeng gasu aliu committee maidungniu tadpad lujiu, naliu gu support thinkhai maksai daolakge, haiga mania thinjiu kabambo hai hina sidi aliu gu neighbouring churches makhu gasu khoibo-e, sisira Chiang, Town Baptist Church, Galilong, Khomlong, LNBAM Centre Church, khatdi Hamai School, hai maidungniu aliu leng mania pijiu, naliuniu ntaojiu kabambo, haiga instrument thinjiu kabambo, haikum hina sidi, paliuniu pipad khaibo jeng gasu, aliu gu program haisidi, palun wilu bambo-e, haijeng gasu, naliu leng aliu kalen thiujiu pipad ngamlu mak tadi, Tingwang niu naliu riga thoikhaibo thiumilo katiubo sidi, akhuga thonkiu banai pamjiu paopad khai-e. Si pachaliga nthainai LED team khatdi live streaming team tudi thonkiubo paopad khai lane, naliu pen gasu nthainai aliu gu haibo field haise palun wi khaibo ronna makjiu, aliu pabam tamtamjiu kabambo, country katamlam, state katamlam kabam maidungdi, naliu pen gasu haikumbo gu kawibo haise, aliu Liangmai gu kawibo haise ngaolu bambo-e, aliu gu festival kawibo se ngaolu bambo-e, haijeng gasu LED team khatdi live streaming team naliu tudi thonkiu-e katiubo se aliu committee bo gu malin thiujiu dinpad khai lane. Padon gasai, nthainai, haibo gu festival leng don jeng gasu, manangjiu, akhijiu, taliu khai kami maidung, sisira kola maidung tudi thonkiubo paokhai ni-e. Thainai dinjiu kola chairman, khatdi pagu team maidung, naliu ji makge, naliu ntao tutlu makge, haibo gu program palun wilu raleng don jeng gasu, naliu nao, naliu nah tudi phutlujiu, haiga ntao lujiu, changam maranjiu kamkhai kamibo gu naliu gu phijeng haisira aliuniu pingamlu mak mine, chiudi Tingwang niudi naliu riga thoikhaijiu, naliu gu wanglan nama naliu ringtingga maitu macha sibo, akhi kasibo mai thiujiu lunglo, naliu riga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo katiubo se aliu committee gu malin thiujiudi dinpad khai lane. Sirona makjiu thainai decoration team tudi thonkiu chang thonkiu-e, siga decoration team ga Para thiujiu, panainiu responsibility lulujiu, thainai haibo gu hall palun wijiu, ngao wijiu charapen ramai, haiga azai kamkhaijiu kabambo, haikumbo gu design hina kampad khaijiu kabambo haise, aliu singna thiujiu kabambo, Mister Apon khatdi Adao, panainiu haise kamkhaibo-e, haijeng gasu, nanai gu kamsi haise, aliu masen-e, luni-e, pasaidi haisungdi wijiu, kampad khaijiu bamlo, maidung tudi nkha khaijiu bamlo, katiubose, thonkiubo nai npamjiu, nanai leng thiujiu aliudi kalen point nakha pikhai ni-e, sirun makjiu nanai lundi sikhai nibo donjeng gasu, hailam stage lam chalungsajiu malai wang khaira nanai tudi kukhai lane. Apon khatdi Adao. Nanai chalungsajiu hailam malai wang khailo. Aliu gu kalen sira nanai gu phijeng nai, kada silakde chiudi chunwi wijiu Tingwang zan gasu khoikhai ra mine. Chalungsajiu hailam malai wang khailo. Sir Apon khatdi Adao. Chalungsajiu kalang khailo. Namaidung chalen len ni paliu sang mine. Kalanglo. Aponbo, Apon. Aram Malengmai decoration gu designer thiu rama. Hey, khangkha kura. Lam lam dama. Thank you, no. Haisi palun phuimui khai lilo. Padon gasai Light and Sound Team, aliu lengpi ben khaijiu kabambo, aliu gu oja maidung paliu zanra aliu i ken bamlak mine. Manang akhi taliu khai mimai, naliutudi dijiu thonkiu-e, aliutu pi tamiu khai lakge, khatdi aliu khon pi wi khai rabo-e chiujiu, naliu lungkhaijiu taliu khaibo donjeng gasu, naliutudi dijiu thonkiu-e katiubodi paopad khai lane, sibo riga sanjiu, aliu gu singna Kamal, Sir Kamal tudi thonkiu-e, pagum mania kengjiu thainai haibo gu Children Festival leng donjeng gasu, nang chalungsajiu nkha khailo chiubo tingga, paniudi haikumbo gu festival leng iniu nkha maksai, dekumbo wan-ga nkha khailo. Naliuniu thin kani hina thinlulo chiujiu thainai, haibo gu light bulb hina sidi paniu pikhai-e, paniu generator di pikhai-e, katam katambo haibo, laser light hinadi paniu, achiujiu free thiujiu pikhaibo-e. Haijeng gasu patudi thonkiu-e, aliu naleng thiujiu kalen chiubodi aliu pikhai lu mak mine chiudi Tingwang niu nariga thoikhai, nagu ministry gadi Tingwang niu thoikhaibo thiumilo chiubose aliu gu committee side lamsudi paopad khai lane. Pachaliga thainai aliu leng tadui akhi khai mibo, gari pipad khai mimai, sironna makjiu host thiukhai kamimai, kaleki hina tudi thonkiu-e, naliu dinrabra kengga bamkhai-e. Chiudi dintao maksa alung pen makbo. Thainai namaidung mai khatnadi mara makge, mai khatnadi chariu pad makge, sisi paliu pen gasu-e. Taduidi pageng kabam wan-ga available thiukhaibo, chaki hinadi taliu mui khaibo, gari di pipad khaibo, chapot hungra di pipad khaibo, haikumbo mai mathiu tudi iniu mathiu malen thiujiu thonkiu-e, naliu rigadi Tingwang niu thoikhaibo thiumilo katiubo sidi paopad khai lane. Sironna makjiu nthainai aliu haibo gu festival haise changi raleng marang bamdi pabam hasai, pabam pikhai maksai, aliu changi lu lakge. Haijeng gasu aliu gu host church haisitudi thonkiu-e katiubo paokhaibo nai pamjiu kalen kapoina kha pikhai ni-e. Aliu gu kalenra naliuniu aliuleng taliu khaibo, pikhaibo panai wadaodi kada ngam lakge. Chiudi naliudi aliu gu kalen haisitu lukhai lujiu aliuleng tadi, children ministry maleng tadi, namaidung mathiu leng tadi, naliu kakheng thiukhai bam khailo katiubo si dintao khai-e. Haijeng gasu, aliu gu host church pastor niu khangkhai lujiu haibo gu kalense lukhailo. Praise the Lord. Wi-e, pachun wi mine katiubo si lutao lude. Thainai paliu pen gasu pastors, deacons mai, khatdi kalong gu leaders mai, naliu mathiu pen gasu thainai aliu nahmaidung mathiu aruang lu bambo-e, haijeng gasu naliutu thonkiu-e chiujiu kalanjiu dintao khailan-e. Pachaliga wangkhaijiu kabammai nahmaidung, naliu mathiutu aliu committee gu malin thiujiu thonkiu-e katiubo si i paopad khailan ni-e. Thainai aliu program dijiu marang khaijiu bamliu tadi, naliu wangkhai makge sai, aliu gu program haise palun wilu lakge. Haijeng gasu thainai wangkhaijiu kabammai nahmaidung, naliu mathiu tudi aliu committee gu malin thiujiu thonkiu-e katiubo si paopad khai-e. Thainai naliu kalu aliu gu competition gu in-charge niu dinkhai mine, kasiamaidung prizes dao-e, kasiamaidung dao makge, chiudi naliu lung sisira wadi kiam lakge katiubo si malumme. Palamra thainai naliu haiga wangkhaijiu kabam haise, Tingwang tu thon raleng, Tingwang ladkeng king raleng, haise wang bamme katiubo si aliu malumme. Naliu lung kalilujiu naliu haibo bamga malai wanglan-e katiubo si malumme. Haijeng gasu kalanbo, wanglan rabo gu akumbo gu program ga naliu mathiu haisuangdi wang makengjiu wang khailanlo katiubo sidi thonkiubo nai npamjiu, achiujiu dintao khailan-e. Sironna makjiu nahmaidungtu mazang wangkhaijiu kabambo puipiu maidung, wangjiu alang rukhai mi maidung, akhi taliu khai mi maidung, Sunday school gu oja maidung, superintendent mai, education deacon maidung, naliu mathiu tudi thonkiu-e katiubo sidi committee gu malin thiujiu dintao khai-e. Kanamboga, last but not least, kanamboga, nahmaidung mathiu chapkhang khailo. Nahmaidung mathiu chapkhang khailo. Haise kanam wang mine. Nthainai haibo gu Children Festival naliuniu aruang lujiu kabambo haise, yes, LNBAM Workers Planning Committee di bamme. Chiudi haibo gu festival wangtao lubo haise, naliuniu haise tingkum 10 sailam wangtao daolubo haise, thainai naliu gu, naliu pui thiujiu kabambo, aliu nah thiujiu kabambo, Miss Kongthemliu pen gasu, naliudi haiga wang aruang lu bambo-e. Haijeng gasu, patudi, aliu committee gu malin thiujiu thonkiu-e katiu paokhaibo ronna makjiu, wangkhaijiu kabammai nahmai mathiu tadi, naliudi, aronna dinbo pen makbo saisuijiu naliudi thonkiu-e katiubo gu thiujiu mathiu benkiu khai bilo. Okay, ntao kiu khailo. Din mangai kami maidung, din mangai mibo bammi sai, si maidung tudi thonkiu-e katiubo sidi naliu lutao khailo. Haiga wanglu makjiu, katam katam lasu aliu gu festival tu support thiujiu, live ga phuijiu support thiukhai mai mathiu tudi thonkiu-e katiubo si kanamboga dinkhailujiu akhulam pawan lukhaira haiga suna tane, mathiutu thonkiu-e. Hello. Tuhoi Kola gu chairman na pawan lukhaine. Agi ma. Ira microphone mungga wangsa cham theng ram no. Mai gu tamang-e jiu. Mai gu wangsa palan si tamibo-e naliuniu suine chiu dingap chiusai mathak gap tura no. Malum maksai phuilo, ira chapnang mirabo-e naliuniu suide, mathak khailo, dingap chiusai i mathak mirabo-e. Kamsi-e da. Thonkiu-e, ting pawan pikhaibo jeng gasu hai hinase, aliu masuang ataojiu kabambo, anahmaidung, khatdi agu leader maidung, khatdi iniu malumjiu kabambo, Arawang, Tingwang gu lungsiat pen ganiu haikumbo pun dao bambo-e, katiujiu raiboga paopai khai ni-e. Chalad kengnajiu di dinlang mine. Naniu wangjiu kabambo, anahmaidung, naliuleng i gift khat pikhai dane. Thainai wang kabam maji. Aram Maleimai haise hospitality ga nilbo-e, chiu bam dadi niniu kam nguijiu-e, chiukhai tingga i achunwi mine. Khatdi aram Maleimai hina chunwi bamme. Thank you, katiujiu naliutu dinkhai ni-e. Paniaboga sai, aliugu VIPs maidung, maksai organizing committee maidung, aliugu guest maidung, katam katam maidung, aliugu hospitality ga naliutu satisfy thiukhai mak bamdi sui-e, chiu bam dadi wahinase chara chamai jeng gasu tuhoi gasu kuakhai milo, katiujiu di khengkhai lane. Khatdi, wangjiu kabammai, nahmaidung, suainai naliu kiga wangsai, aram Maleimai naliutu akhi mui khai ma, akhi mui khai maklo, chiu maniu sai naniu delai karalo. Okay, thank you very much. Haisi de, iniu lunibo jia. Aram Malei ga tadui tamdi tadui keng-e chiu dinkhailo. Agidi lumme chiu dinkhailo. Te tiusa di tiu-e chiu dinkhailo. Chami dao mak di dao-e chiu dinkhailo jia. Naliu tadpad dasai, wangkhaijiu kabammai leaders maidung, khatdi nahmaidung, naliu tadpad dasai, aram Maleimai gu kadih tadkin pagap di dasai, aram Maleimai gu kasabo hinase hungbai khailo. Khatdi kawibo khatdi bamsai sijiu, chalungsajiu aram Maleimai kilong ga haise wi-e chiujiu dinkhai khelo, katiujiu aliu Kolamai, khatdi host village gu mathiu gu sai gasuniu dintao khai-e. Chalad keng dinlang mine, kanam wang kene, thainai min gu Children Festival ga leng jeng gasu, malum khaijiu, aliu Kolamai chamai khang 15 tu khaibo-e, aliu gu program ga khang 14 ra nang mine, aliu gu mistake kasiadi kuak khailo, malum aliutu kamsi mak bamniu niu kamsi ra maidung-e, chiujiu malum khai kabi jengniu phumling maidung di thonkiu-e, khatdi, thainai, tenkhang thiukhang maga, pagu capacity katam katam ga aliutu chamai wajiu ga kha khai mine. Aliu gu kalu organizing committee gu chairman niu di thonkiu karabo hina thonloi mine. Sijeng ganiu paliu zan di din bam lane. Kakheng thiukhai mai di bamme. Padao mania kha khai mai di bamme. Maksai paliu gu property hungpadlujiu kha khai mai di bamme. Paliu pumniu wanglujiu kha khai mai di bamme. Katam katam jaiga kha khaijiu kabammai mathiu natu, aram Malek Baptist Phumling mai mathiu malingga, khatdi Kolamai mathiu malingga thonkiu-e, katiubo dinkhai lujiu mathak mi dane, thank you. Naniu nuibi su, nuibi su, nuibi rabo-e ra. Wa mangaibo khat bam mine, tadpao wang mi mine ja. Naliu, suainai tadpad dadi, katiu tiu mui tiulujiu, alang tiu mui, alang tiulujiu, naniu kilam malan khai lanlo, katiu jidi aliu gu request e. Te tiu makjiu sun tadthunbo thakse maidi kamkhai du khelo chiude aliu Kolamai khatdi Phumling mai niu mathiu niu lu kanibo request haise SBS gu superintendent mai maksai namaidung majanglu wangjiu kabammai mathiu tudi haise Kolamai gu request e. Naliu gu changkalabo tasing bam dadi sui-e, SP niu chagan bam niu bam dadi sui-e, aliu pikhai rabo-e. Chun tamiu bam kha niu alang tiulujiu pakahap thak kamkhai du khelo chiujiu di dinkhai lan. Khatsai aram leng maidung tu di, dinkhai kanibo ra. Namaidung tathe wingga tadmeng tadwang tingga, maina paky kama kama ga padlujiu tadkiu kalan kiu tingga naliu chun kuibo, naliu bye bye haijira pi mui pikhailo. Chiudi namaidung niu agi karabo dera thara kamkhai du khelo katiujiu di dinkhai lane. Sai, Kolamai ladbam thiujiu, kaluangmai khuga pisikhai kanibo ra. Suainai haise aliu hall se kasia mai gu maniam thinwang masai suijiu, kola mai, church worker mai, khatdi steward leng khaijiu kabammai. Haisiniu suainai ra raine, ralu sainiu pasai. Next day ga pageng bamsai, piumai kasu haise ralan kamne kachiu pacham haise dintao khai. Kalu dintang makse, pating pawan pikhai lan jengniu thank you e. Last dance leng thiu ready mi ma? Last dance leng thiu ready mi ma? Halamra, ready mama? Are you ready? Ready mi ma? Cham okay. English rinnia tu gai. Ready? Okay, keep yourself warm. From the top of my head, way, way down to my toes, I can give it all myself. I wanna jump with all my might. From the top of my head, way, way down to my toes, I can give it all myself. I wanna shout with all my might. Everybody everywhere, raise your hands up in the air. Say, Jesus, Jesus is alive. Everybody everywhere, raise your hands up in the air. Say, Jesus, Jesus, Jesus is alive. Yeah. From the top of my head, way, way down to my toes, I can give it all. I wanna jump with all my might. From the top of my head, way, way down to my toes, I can give it all. I wanna dance with all my might. Everybody everywhere, raise your hands. Last dance leng. Pakhai lalo, zululo panai, theme song kamchap ke, palo. Last leng. Agi bammai kamlum dai ke, last dance. Mazululo khatdi N Christo. Aliu kangmai thiuraleng, kamaidung. Come on, dance. Go, go, go. Aliu kangmai thiuraleng, akangmaidung. Majiu ralang khai-e he singna yo. Maji tathuibo niu chamchangboga, tathui luraleng mazu-e. Aliu mamathak bam wangtang kasai, tathon pirun kaden khai bam. Aliu mamathak bam wangtang kasai. Come on, come on, dance. This is your last dance. Tathon pirun kaden khai bam. Children Festival number 4 will not come back. Mathak makne, Jesu gu pumtan lulo. Khin makne, Jesu ga ngam sang jinne. Aliu kangmai thiuraleng, akangmaidung. Majiu ralang khai-e he singna yo. Maji tathuibo niu chamchangboga, tathui luraleng mazu-e. Come on, come on. Aliu gu mathak bam wangtang kasai, tathon pirun kaden khai bam. Mathak makne, Jesu gu pumtan lulo. Khin makne, mibo nahdung-e. Pagu chamren hina si aliu leng-e. Pawang dimai lungthiujiu aliu lung-e. Aliu Rapiu Jesu Khrista, Tingwang gu lungsiat jengniu aliutu kam masikhaide. Khrista pen gasuniu lungsiat daode. Jesu Khrista kapikhaibo hina aliu leng kamde, aliu leng kamde, aliu leng kamde. En Cristo! Mathiu, aliuniu thiu kanibo lui, Rapiu tu thonkiulo, 10,000 Reasons mathiu, prayerfully thiulujiu, aliugu session haise loira kamne. Mathiu kheng thiujiu thiuge. Rapiu tu thonkiulo, ahiuna masanbo tu kahum. Senjiu chalui thiulo, ahiuna zan masan tu kahum. Naini pajiu tingmik kasan lande, nalui thiulan rapa wang mide. Degu wangdi, degu asuang ga bamliudi. Chawang midi nalui thiujiu bamme. Rapiu tu thonkiulo. Mathiu wave kamkhe. Isenjiu chalui thiulo, ahiuna pazan masan tu kahum. Lungsadi-e nalungpom-e sane, nazan-di-e nalung manone, nagu kawi jengniu i chang bamme. Sangsang thiujiu nazan tu thon bamme. Come on, come on, do it. Rapiu tu thonkiulo, ahiuna masanbo tu kahum. Senjiu chalui thiulo, ahiuna nazan masan tu kahum. Pumtan suangjiu i then mibo nai, pawan wangjiu ating loi midi. Hiuna saomakjiu nangtu thon bamde. Tingkum sang kariu khatdi Yes, Lord. Ahiuna. Yes, Lord Jesus. Rapiu Tingwang niu naleng si. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Thank you, Jesus, for your blessings. For the last time. Rapiu tu thonkiulo, ahiuna masanbo tu kahum. Hello, check, hello, check. Mathiu si pabam pabam lukhai lanlo. Liudi kasuang wa thiulo. Kalura i agi jujiu meipu khengjiu thikdung dung bamniu-e, tuhoira praise and worship team mainiu lead kamwi kamkhaijiu tuhoira i di kasuang khang mane. Thonkiu-e, kalu thonkiubo chamra dinloi toi mane, chiudi praise and worship team tu kanamboga thonkiu-e chiu dinkhai lanne. Tuhoi sai aliugu program hai luimi takhe chiuma? Luimi khe chiuma? Naliu lui raoju misai tuhoi aliu. I akon tit mane naliu khon chiu makge. Tuhoi sai lui ramaga activities kasia aliu witness thiulan khe suima? Sui-e chiusai aliu Tingwang tu thonrai khe, aliu pakak khat shout thiu macham khe delo sai dana day 1 gasu thainai day 2 katang Tingwang niu wijiu mazang kheng kakhai aliugu tuhoi program para kathiubo program pakhiangna di wijiu tadkiu lu-e, Tingwang tu thonkiu khe. Iniu Tingwang wi-e chiusai naliu pawan machang chiukhailo. Tingwang wi-e. Tingwang wi-e. Pawan machang. Thonkiu-e, thainai ra mathiu ai smart di thiu kam mine. Competition ga jaoluga nama si makge, prize jaoluga nama si makge, kasiamaira paliugu prize di envelope di hung tadla bamrabo-e. Spirit di tanbi tanbi naliu khuan di tanbi tanbi committee maitu jiang extend thiukhai raleng khengkhai masi makge. Raiboga sai Kualuang, raiboga Kualuang maidungniu wangjiu pawan lukhailo, paneboga sai UBC, paneboga sai UBC maidungniu wang pawan lukhai lanlo, pasumboga sai Alingmai, Alingmai, pamadaiga sai Thalon, pamadaiga sai Thalon, kanamboga Bena Tababang, kanamboga Bena Tababang, chiujiu paliuniu padon padon thiujiu wang, pawan hai lukhai miraleng pisikhai-e, siron makjiu naliu, maikumai track hai submit thiu kamakmai bamsai chiujiu masuangjiu di pi submit thiukhai miraleng pisikhai-e, thonkiu-e. Kabonram, hello. Kabonram maidung ruangga khangkhat aliugu comperes table ga wangkhai raleng chiujiu kukhai-e. Kabonram maigu staff maima, student maima khangkhat aliugu comperes gu table ga wangkhai raleng kukhai-e, thonkiu-e. Khualuang maidung gu track hai kadenjiu bambo wan-ga, UBC maidung niu wang pawan lukhai raleng chiujiu kukhai lan-e. Khualuang maidung, chariudi naliu patai la maikiu khon khai lanlo, naliu gu track hai chiujiu kadenjiu bamme. Thonkiu-e naliudi, naliu ju lun kawibo maikhang mathiutu lenkhaijiu. Thoisai UBC SBS maidung niu chiujiu wang pawan lukhailo, padon ga sai Khualuang maidung gu track lui misai paliuniu chiujiu pawan lukhai lan raleng chiujiu pisikhai-e, thonkiu-e. Dinkhai lan-e, Aling Thalon khatdi Bena Tababang naliu ruangga maikummai track submit thiu kamakmai bamsai, masongjiu thiukhai miraleng chiujiu pisikhai lan-e, thonkiu-e. You are the covenant-keeping God. You are the covenant-keeping God. You are the covenant-keeping God. Yahweh, the covenant-keeping God. Yahweh, the covenant-keeping God. You never leave me. You say that you won't forsake me. You walk beside me, and that is all that matters. The sun won't smite me, and the moonlight will not hurt me. The flood won't sweep me. The Lord is my God. You are the covenant-keeping God. You are, yeah. You are the covenant-keeping God. Yahweh, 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 covenant-keeping God. Yahweh, Yahweh, the covenant-keeping God. You never leave me, you never leave me. You said, yeah, you said that you won't forsake me. You are beside me, you are beside me. Yeah. And that is all that matters. The sun, the sun, yeah. The sun will smite me. And the moon, and the moonlight will not hurt me. The flood will sweep me, the flood will sweep me. The Lord is my God. You are the covenant-keeping God. Oh, no. You are the covenant-keeping God. Oh, no, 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 no. All of my blessings, all of my favor, I count them one by one. Baba God, you too good. Ah, yeah. You be the covenant-keeping God. Do, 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 do. Onyoma le, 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 le. Jehovah, na you be talk and do. Every day of my life, na you. Baba God, you too much, oh. You be the covenant-keeping God. Oh, no, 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 no. Covenant-keeping God. Na you. Thonkiu-e, UBC Tamenglong naliu lim ngao wiboniu aliu lungchun kamra khailanjiu. Tuhoi sai Kualuang naliu gu track ready misai naliu leng stage haise pikhailanjiu bamme. Hello, Kualuang, naliu gu track ready mine, siniu naliu stage ga khang khalanbo sui-e. Padon gasai Alingmai, padon gasai Aling SBST kadenjiu bamraleng pisikhai-e. Aling saiga Thalon, Aling saiga Thalon kanamboga Bena Tababang chiujiu mathiu si kadenjiu bamraleng pisikhai-e. Thainai aliu gu day 2 gu offering wang kalubo niu sai, thainai kanam thubo gu offering collection ga wang kalubo riak niu sai, 28,583, 28,583. Aliu gu thainai chawan gu offering haise 28,583 chiujiu aliu gu wangkhaijiu bamme. Sironna makjiu aliu khulam aliu gu Holy Bible KJV haise pazan Holy Bible haise nia kaidaojiu, khuangdaojiu aliu khulam aliu gu table ga huang khaime, pazan niu sai Machun Thuibo khatdi Wibamliu Niumai, junior class chiujiu khai bamme, nanai haibo hall ga bamme sai aliu gu stage lam wang khon khaibo sui-e. Sironna makjiu chowkidar kyga saokummai taninang mangai diakbo bamme sai aliu khulam taninang khaolang ninang patai kahengbo papum niu sai kamangbo khaolang ninang aliu gu chowkidar kyga mangai khai diakjiu aliu khulam khoi wang khai bamme siniu papaomai bamme sai wang khoi khaibo sui-e. Aram Kualuang mai gu track hai agijiu mijiu paramga group ga khat ki tad mijiu-e, mathiu si kuak khailo. Who am I that the highest king would welcome me? I was lost when he brought me in, oh, his love for me. Oh, his love for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes, I am. Thonkiu-e, padon ga sai tuhoi Thalonmai leng pawan pikhai raine. Thalonmaidungniu kaden loi misai chiujiu Thalon SBS maidungniu wangjiu pawan lukhaibo sui-e. Padon ga sai Bena Tababang khatdi Alingmai leng chiujiu pawan pikhai lanne. Kanambo ga sai Oklongmai leng di pawan pikhai lanne. Tuhoira mathiutu kemkhai makra leng khengkhai-e. Palamra pawan di ridi rikhang mine. Aliudi ntaojiu agi tadi phuikhai ni bamkhai-e. Chiudi pawan niudi daolak khang mibo jengniu mathiu si, paron paronna chiujiu maning khai lujiu tazan di piwang khai ta mira leng di khengkhai-e. Kemkhai mak leng di chiujiu khai lanne, thonkiu-e. Tinggen kadi pakhiangna damkhaibo Rawang, chahiu naimik chagandu damkhaibo Rawang, tinggen kadi pakhiangna damkhaibo Rawang, chahiu naimik chagandu damkhaibo Rawang. Wanglo singnamaidung Rapiu zantu thonsukhe. Alungset kawiniu aliutu majang khaine. Hallelujah. Senjiu thonsukhe. Hallelujah. Thiujiu kahumkhe. Tinggen kadi pakhiangna damkhaibo Rawang, chahiu naimik chagandu damkhaibo Rawang, tinggen kadi pakhiangna damkhaibo Rawang, chahiu Khamthiu nakhuga request thiukhaine, chiubora, haibo lui haise maksai next ga pala lobo lui se thiu si-e sai khamthiu na support thiukhaibo thiujiu, thiusam khai khe chiujiu request thiukhai-e. Khamthiu na thiusam khai khe. Hallelujah. Senjiu thonsukhe. Hallelujah. Thiujiu kahumkhe. Puilo Tingwang gu bensiamtu, dejiuga wi gulo, tadkhaibo bam hinaga, ngaokhaijiu alung kimme. Puilo Tingwang gu bensiamtu, dejiuga wi gulo, tadkhaibo bam hinaga, ngaokhaijiu alung kimme. Dejiu thon ma bam ngamra, bensiam wi palung witu, dejiu kahum ma ngamra, palungse dithubo tu. Dejiu thon ma bam ngamra, bensiam wi palun witu, dejiu kahum mak ngamra, palungse dithubo tu. Hallelujah. Sen Thonkiu-e Thalon SBS, naliuleng ngaowijiu-e, kamwijiu-e. Tuhoisai, Aling SBS wang puan lukhailo. Kaden bamra Benna Tababang khatdi Oklong niudi kaden bamra sikhai-e, khatdi Oklong mai naliugu track si kalangbo wan-ga submit thiukhaira sikhai-e. Hello, chiujiu pisi khalanne, chiubora aliugu program haidi loidi loi wang mide, haibo jeng gasu, kijengga padjiu bammaidung hina nadi, palungga wa khalanra chiujiu request thiu khalanne, mazajiu-e aliugu program hai loi mirade, haibo jeng gasu, khamthiu nana WhatsApp lujiu participate thiukhai khe, chiuse request thiukhai-e. Akon, Antoine. When you move, I'm in another place. Want to get into your outer space. You like the treble, I'm the bass. You never leave my mind without a trace. Oh, when I take you to paradise, when I'm looking into your eyes, all I'm seeing is clear blue skies. Ooh, I just wanna spend every day with your love and all on me. Can't believe this is my real life. Underneath the soleil, we ain't in no hurry. You make every day a holiday. We can take it slowly, be my one and only. Let's make every day a holiday, a holiday. Ay, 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 oh, ay, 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 hey, ay, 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 oh, ay, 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 holiday. Ay, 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 oh, ay, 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 holiday. Ay, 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 oh, ay, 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 holiday. Girl, you wear that sunshine when it rains. And you're taking all my stress away. Yeah. How you put a smile up on my face when I'm with you. No return trip, just one way. Girl, when I take you to paradise, when I'm looking into your eyes, all I'm seeing is clear blue skies. Ooh, I just wanna spend every day with your love and all on me. Can't believe this is my real life. Oh, underneath the soleil, we ain't in no hurry. You make every day a holiday. Every day a holiday. We can take it slowly, be my one and only. Let's make every day a holiday, a holiday. Ay, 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 oh, ay, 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 oh, ay, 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 holiday. Ay, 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 oh, ay, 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 hey, ay, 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 oh, ay, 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 holiday. Underneath the soleil, we ain't in no hurry. You make every day a holiday. We can take it slowly, be my one and only. Let's make every day a holiday, a holiday. Hello, chiujiu dijiu thonkiu-e, alingmai tudi, next ga hai Benna stage ga lukhaira pisikhai-e. Haichiujiu khamthiu nakhuga request thiukhai lani-e. Haichiubora aliu hai performance pibambose, suithen nara, gospel ga pikhaira chiujiu pisikhai-e, haise maning maokhai mi makra, aliu haise Khrista zan gasu chiujiu perform thiu bamme, haibo jeng gasu chiujiu, khamthiu khuga request thiukhai lane, maning maokhai makge, ning maokhai makne, thonkiu-e. Haibo lui si mathiu thiuse, mathiu thiu macham khe. Letting go of every single dream, I laid one down at your feet. Every movement of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountain, I'm leading you to move. When you don't part the water, I will guide you to walk through. When you don't give the answer, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Mathiu peng chamra nai kanam tu mating ning ni-e siniu. Mathiu peng machamra naliu di ku khalan ne. True is you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all this, be my life and breath. I want what you will, Lord, and nothing less. Move the mountain, I'm needing you to move. When you don't part the water, I wish I could walk through. When you don't give the answer, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plan are always good. There's not a place where I go you are not understood. When you don't move the mountain, I'm needing you to move. When you don't part the water, I wish I could walk through. When you don't give the answer, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. I will trust in you. Thank you de. Hailoi mi sai, Bena dung todi dijiu thonkiu-e, tuhoi next ga hai Oklong dungna stage wanglu khailo. Haisiniu kanam thiubo thiujiu activity haise, haigasu loikhai mira-e, thonkiu-e. Aliu haibo festival haise Tingwang niu thonkiubo nai, Tingwang khuga bensing khaibo aliu kakanambo rathoi se thoine, aliu mai hina makhung kiusai kakheng thiune. Maisuang habo, aliutu lungsabo, poi masang aliutu majang khaijiu bambo, namaidungtu kungbo Rapiu Khrista natu thonkiu-e. Aliu gu festival gu paphi bang gasu nangniu majang khaijiu, aliuniu natu thonkiu rabo, khatdi aliu gu kamse nangniu pikhaibo se madu raleng, tingkhaibo ngam hinaga, nangniu jukhaijiu, maksai 1 day, maksai 2 day, haichiujiu tadwangbo tindun hinaga nangniu jukhaibojiu, Rapiu jeng gasu, tinrabo hinase aliu chunwijiu najeng gasu tingkhai mise, pijiu nakeng kadibo thiumilo. Namaidungniu haiga wangjiu paliu chunwijiu tingkhai mise, paliu ringting bam thenna tien thiura, paliu chunkoibo nagu, maisuang habo nagu blessing paliu ri pikhaibo thiu misilo. Rawang natu thonkiu-e. Haikumbo aruangboga nalad dinkhai mibo, nkingkhai mibo hinase Rapiu, parasi masira, nangniu kengjiu, aliu namaidung riga, masai kajaomai mathiu riga, Rapiu nang thoikhaibo thiu milo. Natu thonkiu-e. Thainai haikumbo haijiuga kawibo program haise, haibo Malek Baptist Church niu paliu lungdijiu ndengkhai bibo, chariukhai mibo, mai hina riga, paliu gu family ringtingga, paliu gu church ringtingga, Rapiu nagu thoidam kengjiu pikhaibo thiu milo. Rapiu natu thonkiu-e. Nangniu aliutu jukhaijiu changam hina luilujiu, aliu Rapiu natu nazan haise Rapiu dijiu thonkiubo nan chamjiu, aliuniu tingkhai mi hinaga nangniu kamaningbo, nachun ningga tingkhai bamsai, nangniu aliutu thoisan khaira. Khatdi haibo festival lungga aliuniu namasuangga tinmao thiumaobo bam tadi, nangniu aliutu kuak khaijiu, aliu ringtingga natien thiuboga nangam kamga nangniu thoisan khaira leng. Aliutu dambo Tingwang, aliu festival gu papao, Rapiu Jesu Khrista jam samga thonkiujiu nkha khaira kumkhai mibo-e. Amen. Hello. Thonkiu-e, the 4th Children Festival 2025, Liangmai Naga Baptist Association Manipur niu organize thiukhaibo haise winajiu thainai loi kiulu-e. Haibo Children Festival ga wangzao khaimai kating kanamai, mai hina riga, Tingwang niu thoikhaibo thiulo.